ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 57 minutos na nakaligad sa takna siningala sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay Sod to 3 FM, Bombo Radio Iloilo, flagship stations on the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Sabado, Oktubre 25, tuiga 2025. Kagkaroon sa aton sininga Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now 61 dias na lang kag Pasko na. Sa gihapon ini mo lang ni mga kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa madalaguan kag mga nagapaw na karon yung mga balita. Iloilo City Traffic and Transportation Management Head, retired Police Colonel Garbanzos nagpathag. May kantanan sa traffic light sa issue dira sa maya area sa Dilion na Mandurriao. Sa dugang pang mga balita, Association of Taxi Operators in Panay dismayado sa Blue Taxi nga magabiyahe diri sa syudad matapos ginawardan sa Land Transportation Franchising Regulatory Board sa prangkisa. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, Casimero versus Kamida sa Kyrgyzstan karon na alas 3 sa hapon. Samtang District Engineer Roy Pakanan ginpanindugan nga mayara sang nagakaigong nga koordinasyon sa mga proyekto nga ginapatigayon sa Iloilo City District Engineering Office. Ini ginapayag sang kontrobersyal nga district engineer sa ginapatigayon sining people's meeting kagapon sining adlaw. Muni madalagkuhan mga balita, issues kay impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udo. Ang detalye sininyo bantayan matapos sa mga dalagkuhan kag mga mainit ka balita nasyonal. Kaupo naman sa Bombo News Center. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice ukon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Iyari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sa linya. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. This is Bombo Network News, noontime edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Sabado, ika-25 sa buwan ng Oktubre taong 2025. At sa ating Christmas countdown, 61 days to go before Christmas Day. Sa ulo ng ating mga balita. Sa mga pangunahing balita, Pangulong Marcos bumiyahe na patong Malaysia para yan sa pagdalo sa Association of Southeast Asian Nation Meeting. Tiniyak din ang pagsusulong sa Philippine at Regional Agenda. Ang Department of Social Welfare and Development nagpaabot na ng tulong sa Negros kasunod yan ang pagputok ng Bulkang Kanlaon. Maraming barangay naman dumanas ng ashfall.
Ang mga individual na sangkot sa flood control scandal, posible mo nung magdiwang ng kapaskuhan sa loob ng kulungan ayon kay Secretary Dizon ng Department of Public Works and Highways. Ito namang hospital arrest, hindi raw uubras sa mga kulungan ng mga mapapatunayang sangkot sa flood control scandal. Ang Department of Interior and Local Government nanindigang walang VIP treatment. Abangan sa ating provincial report mamaya ang Office of Civil Defense, hindi pa nagpapatupad ng evacuation effort sa kabila ng panibagong pagputok ng bulkang Kanlaon. Abangan din mamaya sa ating international news, si Queen Mother Sirikit ng Thailand pumauna na sa edad na 73. Samantala ang United States, palalawakin pa ang facial recognition sa mga border para subaybayan ang mga non-citizens. At sa sports balita, ang Milwaukee Bucks dinumina itong laban kontra Toronto Raptors. Si Giannis Antetokounmpo naman gumawa ng monster double-double. At live nationwide via satellite, narito hong detalye ng ating mga balita. Iniyak kayo ng Department of Social Welfare and Development ang kanilang kahandaan sa pagbibigay ng tulong sa mga apektado ng muling pagputok ng Bulkang Kanlaon dyan sa May Negros. Ayon sa ahensya, sapat ang mga prepositioned relief goods sa kanilang mga warehouse upang agad na may padala sa mga apektadong residente. Sinabi ng kagawaran na patuloy silang nagbabantay at tutugon sa anumang pangangailangan ng mga komunidad na naapektuhan ng pag-alburuto muli ng naturang bulkan. Iniulat naman ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology na muli pong pumutok ang Bulkang Kanlaon kagabi. Yan ho'y nagdulot ng mga ashfall o pagbagsak ng mga volcanic ash sa ilang barangay sa bahagi po ng Negros Occidental at Negros Oriental. Kaugnay pa niyan, iniulat ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology ang malakas na tunog ng pagsabog nitong Bulkang Kanlaon. Lumalabas sa record ng ahensya na ang pagsabog ng bulkan ay lumikha ng shockwave na may maximum na 204 pascals na naitala ng infrasound stations nito. Narinig ang malakas na ugong sa loob ng 6 na kilometrong radius o 10 kilometrong diametro. Samantala kasabay ng malakas na ugong ay naitala rin ng PHIVOLCS ang pagdaloy ng pyroclastic materials sa mga dalisdis ng bulkan. Malaking bulto nito ay sa timog ng La Castellana, Negros Occidental. Nairehistro rin ng ahensya ang malakas na amoy ng asupre sa barangay Kabagnaan sa La Castellana at sa mga barangay na Litohangan, Malaiba at Pula sa Canlaon City, Negros Oriental. Sa Bagos City, Negros Occidental naman, na monitor ng PHIVOLCS ang mga bumagsak na volcanic ash sa ilang barangay tulad ng Mailo, Maaw, Ilihan, Bakong at Abuanan. At sa La Carlota City naman ay ang mga barangay ng Santo Niño, Gintubdan, Araal, kasama ang barangay Zamora sa Pontevedra. Alas 8 ng gabi mga kabombo, noong Oktubre 24 na muling nagbuga ng malaking bulto ng abo at iba pang volcanic materials ang naturang bulkan. Sa iba ho tayong mga updates mga kabombo, posible mo nung magpapasko sa kulungan ang ilang mga personalidad na sangkot sa flood control scandal. Ayon kay Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon, posibleng maging mas maaga ang paglabas ng warrant laban sa ilang individual na nagawa po ng ahensya na sampahan ng kaso tulad ng paglabag sa Republic Act No. 3019. Ito ho yung Anti-Graft and Corrupt Practices Act, ang Republic Act No. 9184 o ang Government Procurement Reforms Act at ang Malversation of Public Funds. Kabilang dito ang mga personalidad na manoy may direktang kinalaman sa mga ghost project sa bahagi ng Bulacan na sina Henry Alcantara, Bryce Hernandez at JP Mendoza. Maarinaan niyang bago magpasko ay mapakulong na ang kontraktor na si Sara Diskaya ng St. Timothy Corporation. Ang 4 na nabanggit na individual o personalidad ay kabilang po sa unang batch ng Public Works and Highways Department officials at mga contractor na nasampahan ng kaso dahil sa anomalyang bumabalot sa mga flood control project. Kampante ang kalihim sa bulto at bigat ng ebidensyang inihain ng kanilang opisina laban yan sa mga naturang personalidad. Kung babalikan mga kabombo, bago pa man nabuo ang Independent Commission for Infrastructure at sinimulan ang investigasyon nito sa anomalyang flood control project, ay sunod-sunod ang naghain ng kaso ang bagong liderato ng Department of Public Works and Highways. Samantala, nagsampa ng Department of Trade and Industry ng mga formal na reklamo laban sa 8 kontratista na sangkot umano sa iskandalo sa flood control projects. Ayon sa Department of Trade and Industry, ang mga reklamo ay isinampa sa ilalim ng Executive Order No. 913 at iba pang batas pangkalakalan dahil yan sa posibleng paglabag sa construction industry regulations ng mga naturang kontratista. Kabilang sa mga pinangalan ng kontratista ang ilan sa top 15 firms na umano'y kumorner ng 20%
ng 545 billion pesos flood control contracts ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kasama sa mga nasampahan ng kaso ay nakikita sa inyong mga screen, mga Kabombot Star Nation, itong Legacy Construction Corporation, Center Waste Construction and Development Incorporated, Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation, MG Samidan Construction, LRTQ Builders Incorporated, QM Builders, EGB Construction Corporation, pati itong High Tone Construction and Development Corporation. Ayon kay Trade Secretary Cristina Roque, inihain ang mga reklamo sa Philippine Contractors Accreditation Board Monitoring and Enforcement Division na siyang nag-iimbestiga sa mga paglabag ng mga kontratista. Dagdag ng nasabing departamento, maaari nitong suspindihin ang lisensya ng mga sangkot habang nagpapatuloy ang imbestigasyon. Bukod sa 8 ito, 8 pang kontratista ang nakatakdang masampahan din ng reklamo kabilang ang AAA Construction and Supply, Top Notch Catalyst Builders, Sunwest Incorporated at Road Edge Trading and Development Services. Tiniyak ng Department of Trade and Industry na nagpapatuloy ang fact-finding investigation sa pakikipag-ugnayan sa Independent Commission for Infrastructure upang mapanatili ang transparency at accountability sa mga proyekto ng pamahalaan. Samantala, tiniyak naman ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines ang kahandaan nitong umasiste o umalalay sa mga serye ng inspection sa isasagawang mga flood control project o itong itinatayong mga flood control project sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Ito ay bahagi ho ng commitment ng Simbahang Katolika na mabantayan at makatulong sa nagpapatuloy na pagsisiyasat sa iskandalong bumabalot sa mga public infrastructure project sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Ang kay Catholic Bishops' Conference of the Philippines Caritas President Jose Bagaforo, 86 na diocese sa buong Pilipinas ang nangakong handa silang umasiste sa mga serye ng inspection. Handa rin niya mga ito na tumulong sa anumang kakayahan para sa naturang issue. Malalahong aktibong nakikibahagi ang Simbahang Katolika sa mga serye ng protesta. Nagkahangad na panagutin ang mga sangkot sa malawakang korupsyon o katiwalian at ibunyag ang lahat ng anomalyang bumabalot sa mga itinatayong pampublikong infrastruktura. Una na rin umapela ang simbahan sa mga mananampalataya na makibahagi sa mga serye ng protesta tulad yan ng pagsusuot ng puting damit tuwing araw ng linggo at paglalagay ng puting ribbon sa mga bahay, sasakyan at mga pampublikong lugar. Ito'y bilang presentasyon ng bukas o representasyon ng bukas, may pananagutan at maayos na pamamahala sa gobyerno. Sa kaugnay pong updates, nagsanib puwersa naman ang Mayors for Good Governance. Ito ay kilala sa pinaikling M4GG. At kasama rin po dito ang Department of Public Works and Highways at Simbahang Katolika sa paglulunsad ng isang citizen-led audit system. Yan po ay upang labanan ang korupsyon at tiyakin ang transparency sa mga proyektong pang-infrastruktura sa bansa. Formal itong inilunsad sa pamagitan niya ng kasunduan na nilagdaan ng mga naturang grupo kasama ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines, Caritas Philippines, at ang Taong Bayan Action for Participatory, Accountable and Transparent Governance. Ito ho'y kilala sa pinaikling tawag na TAPAT. Ayon naman kay Baguio City Mayor Benjamin Magalong, ang nagsisilbing Pangulo at Convener ng Mayors for Good Governance, makikilahok ang mga volunteer, engineer at ang simbahan sa pagbabantay ng mga proyekto upang matiyak ang kalidad at integridad ng mga ito. Sinabi ni Public Works and Highways Secretary Vince Dizon na ang hakbang ay alinsod naman sa utos ng Pangulo na bigyang kakayahan ang mga lokal na pamahalaan na magsagawa ng sariling mga proyekto. Para naman kay Bishop Jose Colin Bagaforo ng Caritas Philippines, gagamitin ng simbahan ang kanilang mga parokya upang magmonitor at magsumbong nitong mga GOES at mga substandard project. Dagdag pa ni Tapat Convener Victorio Joseph Lorenzo na layunin po ng inisyatiba na bigyang lakas ang mamayan na maging bahagi ng audit process at gawing produktibo ang panawagan laban yan sa malawakang korupsyon. Sa iba pang balita, mga Kabombot Star Nation, pinamamadali naman ni Senator Kiko Pangilinan sa Independent Commission for Infrastructure ang pagla-livestream sa kanilang isinasagawang investigasyon. Ayon sa Senador, inanunsyo na ito ng komisyon kaya't kailangan na nila itong panindigan. Punto pa nito na gusto ng publiko na malaman kung ano ang nangyayari sa likod ng kanilang mga isinasagawang investigasyon hinggil yan sa mga maanomaliang infrastructure project ng ating bansa. Partikular na rito ang usapin na kinasasangkutan ng kontrobersyal na flood control anomaly. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging pahayag ni Senator Kiko Pangilinan. Siyempre, yung taong bayan gusto malaman ano ba ang nangyayari sa likod ng mga investigasyon nila. So, sana madaliin na nila.
Ilabas na sa lalong madaling panahon ng live streaming. Kung yung mga bata marunong mag-live streaming, yung mga nasa TikTok, di ba? Sa Facebook, ang dali-dali mag-live stream. So sana madali. Patuloy naman ang pagsusulong ni Senator Pangilinan ng Transparency at Accountability. Sinimulan ito ng Senador at ni mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima sa pamamagitan ng pagsasa sa publiko ng kanilang Statement of Assets, Liabilities and Networks sa publiko kahapon. Sa kaugnay po nga updates, dismayado rin ang senador sa kakaunting bilang ng mga mababatas na nagsasa publiko ng kanilang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth. Ito'y kahit pinalis na ng Office of the Ombudsman ang restriction sa pag-access ng publiko sa mga dokumento ng mga opisyal ng gobyerno. Ginawa ng senador ang pahayag sa ginanap na Liberal Party kung walang kurap, walang mahirap fellowship event kahapon. Nangyari po yan sa may Quezon City. Naniniwala ang senador na mas malaki ang pangangailangan na managot ang sinumang mapapatunayan na dawit sa korupsyon. Apela ng senador sa Department of Justice, Office of the Ombudsman at Independent Commission for Infrastructure na bilisan ang kanilang pagpapanagot sa lahat ng mga nagkasala. I think that yan yung overriding consideration. Kung ayaw nilang ilabas yung kanilang mga salin, nakakalungkot. No? Pero in the end, ang taong bayan talaga dahil dito sa malaking skandalo ito ay hindi papayag sa cover-up, hindi papayag sa whitewash, hindi papayag sa tinatago, no? Ang katotohanan sa kanila. Nanawagan din ang senador sa Kamara na maging sensitibo at pakinggan ang daing ng taong bayan para sa pagkakaroon ng transparency at accountability. Bukas din ng senador sa suhestyon ni Senator Alan Peter Cayetano na magkaroon ng miyembro ng oposisyon sa binuong Independent Commission for Infrastructure. And we will, kung meron siyang proposed amendments, pag na-sponsor na natin ito at i-depensahin sa Senado, well, pakikinggan natin ano yung justification, ano yung rationale. Yeah, magandang may accommodate para talagang transparent. So, bukas tayo sa mga ganitong mga muna. Bahagi pa rin po yan ng pahayag ni Senator Francis Kiko Pangilinan. Sa iba pang mga balita, tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagsusulong ng Philippine at Regional Agenda sa pagdalo sa 47th Association of Southeast Asian Nations Summit o itong ASEAN Summit sa Kuala Lumpur, Malaysia mula Oktubre 26 hanggang 28 nitong kasalukuyang taon. Sa kanyang talumpati sa Villamor Air Base sa Pasay, bago ito bumiyahe ay siniguro ng Chief Executive ang malawak na pagtataguyod ng mga isyong kapakipakinabang para sa mga Pilipino. Inimbitahan siya ni Malaysian Prime Minister Dato Seri Anwar Ibrahim, ang kasalukuyang ASEAN Chair, upang makiisa sa mga leader ng ASEAN, mga dialogue partners at kinatawan ng mga pandaigdigang organisasyon. Kaugnay pa niyan, ayon sa Department of Foreign Affairs, ay inaasahang dadalo si Pangulong Marcos sa 14 na pagpupulong ng mga leader at 3. Mamaya mga kabombo ay update po tayo dito ho sa pagbiyahe o tuluyan pong pagbiyahe ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Papunta ho yan sa may bahagi po ng Malaysia kung saan ay nagkaroon ng departure speech kanina si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Tinitiyak po ng Pangulo na isusulong ho niya ang mga programa ho ng gobyerno ho ng Pilipinas doon sa pagdalo ho niya sa Association of Southeast Asian Nation dyan sa bahagi po ng Malaysia. May update po dyan, live report si Bomboan Ali Soberano. Bomboan? Bombo Genesis, lumipad na nga pasado alas 11 ngayong umaga si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. patungong Malaysia para dumalo sa ika-47th Association of Southeast Asian Nations Summit at related summit. Layunin ng Pangulo na ipagpatuloy ang pagtataguyod ng mga interes ng Pilipinas, partikular sa pagpapalakas ng seguridad at katatagan sa rehiyon, pagpapatibay ng ugnayang pang-ekonomiya at pagsusulong ng isang rules-based o batas-basing pandaigdigang kaayusan. Sinabi pa ng Pangulo, gaya ng dati, ang pakikilahok ng Pilipinas sa ASEAN Summit ay pagpapatibay ng ating dedikasyon sa pagpapalalim ng kooperasyong panrehiyon at sa pagsusulong ng kapakanan ng bawat Pilipino at ng buong komunidad sa Timog Silangang Asya. Siniguro pa ng Pangulo na ipagpapatuloy niya ang pagtataguyod ng ating mga advokasya para sa isang bukas, inklusibo at rules-based
rules-based order. Gayon din ang mapayapang pagresolba ng mga issue alinsunod sa international laws. Binigyan din ng Pangulo ang pangako ng bansa sa rules-based multilateral trading system bilang gabay sa pagharap sa mga hamon ng kasalukuyang komplikadong sitwasyong pang-ekonomiya sa buong mundo. Inaasahan din ng Pangulo sa summit na makiisa siya sa kapwa leader ng ASEAN sa muling pagpapatibay sa pangakong ASEAN centrality habang hinaharap ang mga hamon sa rehiyon at sa mundo. Kabilang sa mga pangyayari ay itong issue sa West Philippine Sea, ang sitwasyon sa Myanmar, mga banta sa kapayapaan at seguridad sa karagatan, pati na rin ang mga epekto ng pagbabago ng climate change, kawalang tatag sa ekonomiya at mga transnational crimes. Pakinggan natin ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bago siya lumipad patungong Kuala Lumpur, Malaysia. I will continue to champion our advocacies in promoting an open, inclusive, and rules-based international order, and for the peaceful resolution of disputes in accordance with international law. I will also highlight the Philippines' commitment to rules-based multilateral trading system, a vital compass as we navigate today's complex geo-economic challenges. During these summits, we will also welcome Timor-Leste as the newest member of ASEAN. Further, Malaysia will be turning over the ASEAN chairship to the Philippines, marking the symbolic beginning of our term as chair. As always, our participation in the ASEAN Summit reaffirms our dedication to deepening regional cooperation and to advance the well-being of every Filipino in the entire Southeast Asian community. Bomboan? Okay, balik ko tayo mamaya mga homeboss sa linya ho ni Bomboan na Soberano. Kasabay pa rin po yan ng tuluyan pong pag-alis ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Papunta ho dyan sa may bahagi ng Malaysia para yan sa gaganaping pagpupulong kasama ang iba pang mga miyembro ng Southeast Asian Nation, Association of Southeast Asian Nations. Sa ibang mga balita ho tayo, naniniwala si Attorney Harry Roque na desidido na ang International Criminal Court na tuluyan si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa kabila po ng kawalan nito ng jurisdiksyon sa Pilipinas. Tinutukoy ng dating kalihim ang bagong desisyon ng International Tribunal ukol sa petisyon ng kampo ng dating Pangulo na questionin ang jurisdiksyon nito para imbestigahan ang Duterte drug war, gayong hindi na miyembro ng Rome Statute ang Pilipinas. Naging unanimous ang desisyon dito ng pre-trial chamber ng International Court. Ayon kay Roque, ang kawalan ng dissenting opinion sa naturang desisyon ay mistulang nagpapakita ng malinaw na pagnanais ng chamber na tuluyan na si dating Pangulong Duterte bago pa man inilabas ang naturang desisyon. Posibleng niyang matukoy o natukoy ng International Court ang mahalagang magpatuloy ang pagdinig sa kaso ng dating Pangulo bilang patunay ng existence nito, quote-unquote, bilang isang korte. Pero ang katotohanan niya, tanging ang kaso lamang ng dating Pangulo ang dinidinig ngayon ng International Court. Ayon pa sa International Court accredited lawyer, maaari pa rin po itong maghain ng appeals o apela sa appeals chamber ng International Criminal Court sa kabila po ng unanimous nature ng naturang desisyon. Nanindigan naman si Roque na walang jurisdiksyon ang International Tribunal sa Pilipinas dahil hindi na miyembro ang bansa at ang ginagawa nito ngayon ay paglabag at paglapastangan sa soberanya ng Pilipinas. Samantala, kampante rin si Atty. Roque na hindi uusad ang kasong isinampa ni dating Senator Antonio Trillanes IV laban kina dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at Senator Christopher Go. Sa isang panayam sinabi rin ng dating Duterte appointee na imposibleng umusad sa Pilipinas ang kasong inihain laban sa dating Pangulo dahil wala rito ang dating Chief Executive. Malalabagaan niya ang karapatan nito bilang nasasakdal, lalo na ang karapatan para sa due process of law dahil kailangang mabigyan siya ng notice bago umusad ang kanyang kaso. Paliwanag ng batikang human rights lawyer na dahil nasa The Hague ang dating Pangulo, tiyakan niyang hindi siya mapapadalhan ng notice ukol sa kanyang kaso. Sa kabila nito, sinabi ni Roque na hindi na rin siya magugulat kung uusad pa rin ng kaso, lalo na kung hahaluan ito ng politika. Hindi na rin nababahagi o nagbahagi ng opinyon ang dating kalihim sa posibleng pag-uusad ng kaso naman para kay Senator Go.
Nitong Martes, mga kabombo, naghain po si Trillanes ng patong-patong na kaso laban kina dating Pangulong Duterte at Senator Go dahil sa munoy nangyayaring anomalya sa ilang government infrastructure project ng nakalipas na administrasyon. Inakusahan ng dating senador sina Duterte at Go na nakinabang umano sa 7 billion pesos na halaga ng mga government infrastructure contracts. Gamit umano ang kanilang posisyon noon. Sa tulong yan ng kumpanyang pagmamay-ari umano ng mga kaanak ni Senator Go. Kabilang sa mga kaso ay ang paglabag sa Plunder Law, paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act at Code of Conduct at Ethical Standards for Public Officials and Employees. Samantala, binigyang diin naman ng abogado ng mga biktima ng extrajudicial killings na dapat nang itigil ang mga delaying tactics na ginagawa ng kampo ni Duterte o ni former President Rodrigo Roa Duterte upang hadlangan ang pag-usad ng kaso. Ito ay makaraang pagtibayin ng International Criminal Court ang jurisdiksyon nito sa investigasyon laban sa dating Pangulo. Update po tayo mga kabombo mamaya. Tungkol pa rin po dito, kasabay pa rin po ng nagpapatuloy na paghihintay din ng kampo ng mga biktima ng umano'y Duterte drug war. Dito ho sa ilan pa mga development mula sa may International Criminal Court. Kasama na rin po dito yung pong hinihintay mga kabombo na resulta ng pagsusuri doon sa kalusugan o doon sa mental health status nitong si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Samantala, sa ilan pang mga updates, balikan po natin ang ilan pang mga issue dyan sa may bahagi po ng Independent Commission for Infrastructure. Tinutukoy po ng naturang komisyon. Yun pong ilang mga proyekto ho sa ngayon o sinasabing may mga anomalya o tinatawag na posibleng na ibenta raw, no? Bago ho na ipatupad ang mga kontrata ho nito. May report dyan si Bombo Isa Cotoner. Inihayag ng Independent Commission for Infrastructure na ibinibenta umano ang ilang proyekto sa flood control at pinaghahatian ng mga kasali rito. Ayon sa ulat ng komisyon, may mga individual na nagbebenta ng proyekto at sila na rin ang pumipili ng mga contractor at engineer na gagawa dito. Ito ang ibinahagi ni ICI Chairperson Retired Justice Andres Reyes sa pagtatanong kung ano na ang kanilang nakikita sa nagpapatuloy na investigasyon ng katiwalian sa flood control projects. Batay sa investigasyon, inirekomenda na ng ICI sa Office of the Ombudsman ang pagsasampa ng mga kasong graft at malversation laban sa ilang district engineers. Tiniyak ng komisyon na lahat ng kasong isusumite ay may sapat na ebidensya at dadaan sa due process. Binigyan din ng komisyon na tungkulin nila ang mangalap ng katotohanan at ebidensya habang ang ombudsman ang may mandato na magsampa ng kaso sa korte. The project is sold down the line. Somebody up will sell the project and they select the engineer and they select the contractor. Everybody's happy. That's all I can say. Nagpahayag din ang ICI ng pagkikisa sa publiko laban sa korupsyon. Sinabi ng komisyon na patuloy nitong pinagtitibay ang mga ebidensya bago isumite sa ombudsman upang matiyak na magiging matibay ang mga kaso sa korte. Matatanda ang kahapon, sumugot sa tanggapan ng ICI sa lungsod ng Taguig ang grupong upang ipanawagan na tigilan na umano ang cover-up na ginagawa ng komisyon sa kanilang investigasyon at panagutin na ang dapat managot. Tinangka nilang pasukin ang tanggapan, kaya naman sa kasalukuyan ay may dagdag na ito ng mga security at mga barikada. We respect the right of people to free speech. That's all. Samantala, nilinaw naman ni Department of Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla na hindi magkakaroon ng VIP treatment ang mga makukulong na sangkot sa flood control project sa New Quezon City Jail. Dagdag pa niya, malabo na mapagbigyan ng mga kahilingan ng mga makukulong na hospital arrest dahil ang mismong kulungan ay malapit na sa Payatas General Hospital. Ang naturang ospital ang magbibigay ng medical assistance sa mga makukulong. Giit niya, kung may mga kailangan ng mga equipment na pangkalusugan, handa silang dalhin sa pasilidad. Nakahanda na po yung PGH, Payatas General Hospital. Meron po kaming infirmary dito, lalagyan namin ng lahat ng resuscitation machine. Kung dialysis kailangan, maglalagay kami ng dialysis machine. Kung kailangan nila ng heart monitoring equipment, maglalagay rin kami. So wala na excuse para sabihin na lang kailangan St. Luke's sila. Lahat ng kailangan sa St. Luke's andi dito na rin. Mula sa lungsod ng Quezon,
Ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Meron na ho tayong 26 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Update ho tayo sa nalalapit na undas mga kabombo. Medyo malapit-lapit na po yung inaasahang dagsaan o eksodusyon ng mga tao mula po sa National Capital Region patungo sa mga probinsya. Kasama ho natin ang Corporate Affairs Head ng Parañaque Integrated Terminal Exchange, si Ginoong Jason Salvador. Magandang araw, magandang tanghali po sa inyo. Ginoong Salvador, sir, si Bombo Genesis po ito, kasama natin si Bombo Jai. Welcome sa Bombo Radio Philippines, sa Bombo Network News. Ay, magandang tanghali sa iyo, Bombo Genesis at Bombo Jai, at sa mga kabombo nating nakikinig. Magandang tanghali po sa inyo lahat. Thank you for joining us sa Bombo Radio Philippines, sa Bombo Network News. Tayo po live na napapanood din sa atin pong 32 stations nationwide, Ginong Salvador, sir. Kamusta po yung ating pong preparation para po sa UNDAS 2025? Well, all set and raring to go na tayo, no, dito sa PITX, kasi alam naman natin na papalapit na yung UNDAS natin, barely a week ago to go, kaya naman ito nasa kalagitnaan tayo ng preparations kasi inaasahan natin by Monday magsisimula ng magsilikasan or magsiuwian yung mga kababayan natin dito sa Metro Manila patungo sa kanilang mga probinsya. Dadagdagan pa yan, ano, kasi nung inanunsyo na magkakaroon ng wellness break para sa mga mag-aaral, siyempre, mas magkakaroon sila ng pagkakataon makapagbakasyon na maaga. Kaya tama lang yung aming pagtaya na sa Lunes, handa na tayong mag-welcome ng ating mga biyahero. Wala pa naman ngayong weekend na to, sir? Wala pa naman tayong nararamdaman. So far, normal pa naman yung nakikita nating numbers. Pero inaasahan talaga natin yan sa Monday. No? Siguro, tataas din yan ng bahagya over the weekend, pero very slight lamang. Ang tendency kasi talaga dyan yung the week before, kasi masyado namang maaga kung mag-uuwian na sila ngayon. But at any rate, kung tumaas man yan today or tomorrow, ready naman tayo. Marami naman na tayong nahandang preparations and all systems go na tayo. Expect ko natin ngayon na pagdami o pagtaso ng mga pasahero natin. Ano yun? Ulit, naputol ka? Mga ilan po yung inaasahan po natin na itataas ng ating passenger capacity? For today? Okay. Is that for today or for the whole UNDAS? Sa kabuuan po ng UNDAS, sir. Kabuuan po ng UNDAS. Well, for the whole of UNDAS, based on our data and our estimates, hindi bababa sa 2.1 million yung dadaan sa atin dito sa PITX. And mas mataas compared last year, sir? Hindi, mas mababa to as compared last year because of the reason na hindi siya super long weekend, no? 31 lang yung holiday, na tapat na yung una at dos ay Sabado-Linggo. So kahit paano nagkaroon tayo ng konting adjustments. Pero hindi naman ganun kababa, no? Kasi we still anticipate na yun nga, dahil bukod sa wellness break, meron pa rin namang long weekend, kaya inaasahan natin na substantial pa rin yung magiging pasahero natin dito sa PITX. And obviously, hindi naman po bago sa inyo to, sir, no? Yung pagdagsa ng mga tao, lalo na every holiday. May tanong ko lang, sapat po ba yung mga bus at biyahe ng terminal para sa bugso ng mga pasahero? Yeah, we've been preparing for this for over a month. And we are well prepared because we have data, no? Because of the past UNDAS, the past holiday seasons. Kaya we are able to predict how many passengers we would need to serve, and in relation to that, how many buses that we would need, no? So maaga natin kino-coordinate dyan sa mga stakeholders natin, sa mga bus companies, and of course sa DOTR, sa LTFRB para sa pag-i-issue ng mga special permits sa mga additional units. Kaya naman tayo confident na hindi tayo magkukulang sa mga pampubliko at sasakyan. Kumusta naman po yung seguridad ng terminal ngayong UNDAS 2025, lalo na asahan ang dagsa ng mga pasahero and as well yung ating partnership sa other agencies, sir? Well, we are on high alert. Kahit naman sa regular day may higpit yung security dito, but more so on a holiday kasi mas marami yung tao, so mas marami tayong kailangan bantayan. Buti na lang marami rin tayong kaagapay sa mga government partners natin, particularly sa PNP for the security. Nag-commit na sila ng kanilang contingent. And at the same time, the DOTR nag-commit din ng kanilang mga uniformed personnel from SAIC, from the Philippine Coast Guard, from LTO and LTFRB. And siyempre, yung MMDA nandiyan din, kaagapay natin at ang local government ng Parañaque. So all of these magtutulong-tulong upang tiyakin na magiging hindi lang ligtas, kundi
komportable at maayos sa paglalakbay ng ating mga kababayan ngayong UNDAS 2025. At well, hindi naman natin inaasahan or ina-expect na magkakaroon ng mga aberya o problema. Pero sir, if ever na magkaroon po ng problema ang mga pasahero sa kanilang mga biyahe, saan na po sila maaring lumapit? Well, we don't expect that but we're prepared for it, no? Ano mang pwede mangyari na paghandaan na natin yan. Even yung mga medical emergencies, meron tayo dyan, naka-standby yung ating mga medical personnel 24/7, may mga ambulansya tayo dyan na handang umalalay sa kanila, no? Kung ano man na maging kailangan assistance sa mga kababayan natin while inside the PITX, they can approach any of the uniformed personnel or any of the PITX personnel para agad na sila matulungan at maalalayan. Sa aming previous interview, sir, sa Department of Transportation, ang ilan po sa mga development dito is that nagkaroon na po ng mga random drug testing sa ilang mga paliparan and maging dyan sa may part po ng mga pantalan. And then pangalawa, sabi ko ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board, magkakaroon po ng mga tauhan na kunwari magiging pasahero. So ano pong mga development sa PITX? Kaugnay naman po ng mga ito, sir? Well, it's the same. Ini-implement din naman dito yung mga random drug tests, yung breathalyzers, no? And we welcome that initiative from the LTFRB na magkaroon sila ng mga secret passengers, no? Para naman ganun, ma-monitor nila directly kung ano yung nangyayari sa mga bus. So, we welcome this and we support the initiatives of the government. In fact, kami naman ay partner talaga ng ating pamahalaan, di ba? Kaya naman, itong mga initiatives na ito ay well supported ng private sector. Kasi alam mo yung pagtatawid ng isang mahabang holiday, kailangan talaga yung tulong-tulong, hindi lamang ang gobyerno, kundi ang private sector at pati yung mga mananakay natin. Sabi ng Transportation Board, magkakaroon po ng mga mystery passengers sa halos lahat po ng mga malalaking bus company. Sige. Siguro from time to time makiki-update pa rin po kami sa inyo, sir, para sa mga dagdag na development ho dyan sa may Parañaque Integrated Terminal Exchange. Paalala siguro muna sa mga kababayan po natin bago natin wakasan ang ating interview, Sir Jason. Oo, no. Yung palagi natin pinapaalala sa mga pasahero ngayong holiday season, alam naman natin maraming pasahero. So kung kaya nyo, if pwede, magpabook na tayo na maaga, bumili ng tickets para hindi tayo maabala on the day itself, no. And then sa araw na ating biyahe, kung mas maaga tayo sa terminal para hindi tayo ma-stress, no? Hindi tayo magmamadali, mas mainam. And then magbawas-bawas tayo ng mga kargamento para hindi tayo mahirapan, di ba? Mag-travel light tayo para makapag-bit-bit din naman yung ibang kapwa pasahero natin. At the same time, hindi rin tayo ma-inconvenience. And of course, lastly, alam naman natin pagka ganitong holiday season, mataas ang stress level, no? Maraming tao, may traffic and all that. So bili natin, magbaon ng pasensya, huwag mainit ng ulo sa lansangan at para sa ganun, maitawid natin itong UNDAS season ng walang aberya. Yun po, mag-ingat po tayo lahat. Ingat po kayo. Ang Corporate Affairs Head ng Parañaque Integrated Terminal Exchange, si Sir Jason Salvador, mga kabombo. Ugnay pa rin po dito sa inaasang dagsa ng mga pasahero sa mga terminal, lalo ho dyan sa may nagsisilbing Central Terminal sa Metro Manila, ang Parañaque Integrated Terminal Exchange. Tuloy ng ating balitaan, mga kabombot Star Nation, ibinunyag ni Department of Energy Secretary Sharon Garin na wala pang malaking investment ang Maharlika Investment Corporation sa National Grid Corporation of the Philippines. Ito ay sa kabila ng naunang anunsyo ng Malacanang noong buwan ng Enero nitong kasalukuyang taon na maglalaan ang Maharlika Investment ng hanggang 20% na investment sa National Grid Corporation of the Philippines. Ayon kay Secretary Garin, nananatiling walang malaking investment ang pamahalaan sa naturang energy company sa kabila ng kahalagahang makapaglagak sana ng malaking puhunan dito. Magsisilbi sana ang mata ng pamahalaan ang investment nito sa National Grid Corporation, lalo malaking porsyento ng naturang kumpanya ay kontrolado ng mga dayuhan. Gayunpaman, hindi pa rin anya ito naggagawa ng gobyerno. Maging ang kalihim ay ipinagtataka rin umano at nagtatanong na rin kung bakit hindi pa ito nangyayari, gayong batid din ng gobyerno ang kahalagahan ng paglalagak ng naturang puhunan. Maalalang nitong buwan ng Enero ay naging sentro ng investigasyon
investigasyon ng Kamara de Representantes ang National Grid Corporation of the Philippines dahil sa issue ng foreign ownership sa pinakamalaking kumpanya na may hawak sa power grid ng bansa. Nanguna sa naturang investigasyon ang House Committee on Legislative Franchises. Sa naturang pagdinig ay giniit ng National Grid Corporation na ito ay isang kumpanyang pinapatakbo ng mga Pilipino sa kabila ng malaking porsyentong hawak ng State Grid Corporation of China. Samantala, sa kaugnay pa rin po mga development sa papalapit po na undas, nagsagawa ho ng surprise drug testing ang Philippine Ports Authority sa mga personnel nito. Ilang araw ho yan bago po ang undas. Kasama ang Philippine Drug Enforcement Agency, isinailalim sa drug testing ang lahat po ng mga regular at contract of service personnel nito sa head office ng Philippine Ports dyan sa may port area Manila. Binigyang diin ni General Manager Jay Santiago ang kahalagahan ng isang drug-free na workplace para magkaroon ng ligtas, episyente at maasahang port services sa buong bansa. Anya, top priority ng Philippine Ports Authority ang kaligtasan at kayusahan sa mga pantalan at mga pasahero kung saan ang pagtitiyak na drug-free workplace ang naturang opisina ay isa sa mga paraan para maprotektahan ang kapakanan ng bawat pasahero. Umabot sa kabuang 770 mga personnel ang sumailalim sa testing. Ayon kay Santiago, ang mga personnel na magkakaroon po ng positibong resulta ay sasailalim muli sa confirmatory testing, counseling at akmang administrative action. Lahat ng ito ay salig pa rin sa mga regulasyon na pinatutupad ng Civil Service Commission at ng Philippine Drug Enforcement Agency. Samantala, nagsimula na rin ang Philippine Ports na maghigpit kasabay po ng inasang dagsa ng mga pasahero simula sa susunod na linggo. Sa bahaging ito, mga Kamumot Star Nation, kuha pa tayo ng mga malalaking balita na tinutukan ng ating news team. Si Ombudsman Remulla, plano at mithiing mawakasan itong kultura ng korupsyon sa Department of Public Works and Highways. May mga patterns ng procurement sa losing bidders, ipasisilip din. Itong mga kongresistang sangkot sa flood control ay di kabilang sa mga inireklamo sa Ombudsman. Yan at ilang pang mga balita na tinutukan ni Bombo Grant Hilario. Ni Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla na plano niya bilang tanod bayan na suriin ang nakasanayang kultura ng korupsyon sa Department of Public Works and Highways. Mariin anya kasing tinututulan ang mistulang nakasanayan ng katiwalian sa naturang kagawaran. Kanyang sinabi na dito papasok ang tungkulin ng Ombudsman na imbestigahan ang anumang isyu ng korupsyon sa pamahalaan. Ayon pa kay Ombudsman Remulla, dapat tuluyan ng mawakasan ang katiwalian na parabagang tinanggap na lamang bilang kalakaran sa naturang kagawaran. Ano yan it's really something that we have to change in the culture. Kasi ito na nga nangyari. Para tinanggap na natin na yun na yung kalakaran at walang masama doon. Hindi po naaayon sa batas yan. Kaya merong ombudsman para tingnan yung ganitong gawain na hindi na mangyari muli. Kasunod ang pahayag sa natanggap nitong impormasyon na hindi lamang kontratista o opisyal nakikinabang sa flood control projects anomaly, kundi pati mga losing bidders. Dahil rito'y, ayon kay Ombudsman Boying Remulla, ay ipasusuri niya ang munoy pattern sa bidding process ng mga proyekto ng pamahalaan, lalo na sa issue ng flood control. Sasanggunian niya siya sa Philippine Government Electronic Procurement System upang halongkatin sa files ito ang mga regular na losing bidders sa mga proyekto. Yung losing bidders, dapat kasama yan sa PhilJEP's publications. Kasi para malaman natin yung pattern na ginagawa sa mga bidding. So we will have to ask PhilJEP's also for these figures. I'm sure that they have, they must have it within their files. Ito mga losing bidders na regular losing bidders sa bawat contract, sa bawat contract bidding. Naniniwala na ito ng Ombudsman na labag ito sa mandato ng saligang batas sa talamak na bid rigging o manipulasyon at sabuatan sa bidding process ng flood control projects. Kasi nga, bid rigging has become the name of the game for all of this. It became a farce. The procurement law was violated talaga dito sa nangyari sa flood control and of course the whole DPWH project system. Samantala, kaugnay naman sa isa ng pangreklamo ng Department of Public kamakailan sa Ombudsman laban sa 20 opisyal ng kagawaran at 2 construction corporation, binigyan linaw ni Secretary Vince Dizon na hindi kabilang rito ang ilang kongresista. Wala pa anyang politiko ang isinama sa reklamong malversation of public funds through falsification of public documents.
Ito'y kahit pa pinaratangan ng mga dawit na kongresista bilang beneficial owners ng construction company. Wala pa. Pero nasabi na nga ni Ombudsman kanina, meron silang titignan dahil sa mga aligasyon. Non-beneficial owner. Non-beneficial owner nung corporation. Yung kontratista ay si Congressman. Sa sinusubukan nila itago yan. At yun naman ang ating trabaho ay halukayin ang relasyon o kaya yung pagkakasangkot ng congressman bilang may-ari ng Silver Wolves Corporation. Bunso nito, nagbahagi naman ng kanyang pahayag at paliwanag si Secretary Vince Dizon. Lahat ng mga bidding, lahat ng pag-implement kuno ng mga proyekto, yung pagbayad sa mga kontratista ay nangyari sa level ng District Engineering Office. No? Ang pagbayad, ang pag-approve, pag-certify, lahat ng galing. So yun muna yung initial na pwede natin kasuhan dahil yun ang pinapakita sa atin ng ebidensya. Mula Office of the Ombudsman, ito si Bombo Gran Hilario, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Boss Radio, Bombo! Bombo International News. Humanaw na ang isa sa mga tinitingalang royal family members ng Thailand na si Queen Mother Sirikit sa edad na 73. Ayon sa opisyal na pahayag mula sa Royal Household Bureau, si Sirikit na ina ni King Maha Vajiralongkorn ay namatay noong Oktubre 23 nitong kasalukuyang taon sa Siriraj Hospital sa Bangkok. Kilala si Sirikit bilang isa sa pinakamatagal na nagsilbing consort sa kasaysayan ng Thailand at naging mahalagang tagapagtaguyod ng sining, kultura at kapakanan ng mga kababaihan sa bansa. Naging reyna siya noong 1950 matapos ang kasal kay King Bhumibol Adulyadej at nagsilbing Queen Regent noong 1956. Sa panahon ng kanyang pamumuno, aktibo siyang lumahok sa mga gawaing pangkomunidad at internasyonal na representasyon ng monarkiya. Inaasahan ang pambansang pagluluksa o national mourning at mga seremonyang pagunita sa kanyang buhay at serbisyo. Nagpahayag ng pakikiramay ang mga lider at mamamayan sa Thailand bilang paggalang sa kanyang naiambag sa bansa. Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, proudly launches the country's biggest one-day bloodletting drive. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. This November 15th, Saturday, join us in 25 key locations nationwide as we come together to donate blood and save lives. In partnership with Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated and the Philippine Red Cross. Last year, Bombo Radio Philippines helped replenish the nation's blood supply by collecting over 2.1 million cc of blood or 550 gallons or 10 drums of blood, helping countless Filipinos in need. This year, we are inviting sponsors, donors, and partners to join us in this life-saving mission. Visit or contact your nearest Bombo Radio or Star FM station or contact Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at 0917-306-6617 to find out how you can support Dugong Bombo 2025. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Basta Radio Bombo! Oras natin, meron na lamang ko tayong 15 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Update na po tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga provincial station ng Office of Civil Defense dyan sa may Negros Island region. Dino na wala pang nangyayaring evacuation efforts sa kabila po ng naunang pagputok ng Bulkang Kanlaon kagabi. May update po dyan ng Bombo Radio Bacolod. Nilinaw ng Regional Director ng Office of the Civil Defense Negros Island Region na wala pang evacuation order ngayong nananatili sa Alert Level 2 ang status ng Bulkan Kanlaon. Ito ay kasunod ng naganap na minor explosive eruption alas 8:08 kagabi sa panahon ng Bombo Radio Bacolod kay OCDNIR Director Donato Sermeno III. 13 na mga barangay sa Negros Occidental ang nag-report na binagsakan ng ashfall o nakaamoy ng asopre. Ito ay mula sa Bago City, San Carlos City,
La Carlota C, Bacolod City at sa bayan ng La Castellana. Ayon kay Sir Meno, ang ahensya ay nakabase din sa mga advisories ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS dahil nananatili sa alert level 2 ang status ng bulkan. Walang isasagawang evacuation sa extended danger zone. Wala namang nakatira sa loob ng 4-kilometer permanent danger zone dahil ang 109 na mga residente sa lugar ay hindi na pinabalik mula ng nakaraang mga aktibidad ng bulkan at nananatili sa mga evacuation centers. Sa kabila nito, patuloy ang monitoring ng OCD at paghahanda ng mga local government units at mga ahensya ng gobyerno sakaling kailanganin ng paglilikas ng mga residente. So ngayon po, ang advice ng PHIVOLCS ay nananatili po tayo sa alert level 2. Ibig sabihin, wala pong ipapatupad na evacuation sa loob ng extended danger zone. Subalit, patuloy po ang babawal ng aktividades dyan sa loob ng permanent danger zone. That is 4 kilometers na radius from Rita. Pagkong residente ng naiwan doon. Nananawagan naman si Mayor Añejo Nicor ng bayan ng La Castellana sa mga residente na iwasan ang pagpapakalat ng fake news sa social media. Ayon kay Nicor, nakita nito sa social media na nire-repost ang mga lumang videos ng danyos ng pagputok ng bulkan noong nakaraang taon na malayo sa sitwasyon. Sa ngayon, anya, misleading ang mga ito at nagdadala lamang ng takot at panik sa mga tao. Ayon sa alkalde, huwag sanang magpakalat ng fake news sa ganitong sitwasyon at manatiling alerto. Dapat huwag silang mag-post na hindi naman totoo sa nangyari ngayon. And hindi naman totoong nangyari, mga matagal na po. Yun po ay nagbigay ng panic sa ating mga kababayan. Mula rito sa lalawigan ng Negros Occidental para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Zadiforo II and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Ito namang guro sa Iloilo sa sampahan ng reklamong child abuse dahil sa umunoy pangmomolestya sa 2 menor de edad na estudyante. Ang Department of Education nagsagawa na rin ng investigasyon. May mga report dyan ang Bombo Radio Iloilo. Sa sampahan ng child abuse o paglabag sa Republic Act 7610, ang isang lalaking guro na umanoy ng molestya sa menor de edad ng Oton National High School sa Iloilo. Ayon sa Women and Children Protection Desk ng Oton Municipal Police Station, nakatakang ihain ang reklamo sa Lunes. Una nang kumalat sa social media ang mga chat conversation sa pagitan ng guro at estudyante na isang menor de edad na lalaki. Ayon sa pulisya, 2 umano'y biktima na pawang mga menor de edad ang nagpa-blotter laban sa guro, kung saan isa sa kanila ang nagsabing din siya ng guro sa madilim na lugar gamit ang sasakyan nito. Ayon naman kay Dr. Darwin Haro, principal ng Oton National High School, pansamantalang ililipat sa ibang paaralan ang naturang guro habang nagpapatuloy ang investigasyon. Samantala, ang 2 estudyante ay inilagay muna sa alternative modality of learning. We have also closely monitoring the process of our support to the child. No, we have in fact mobilized our psychological first aid through our guidance coordinator. They visited children and had a dialogue with them, with the parents and family, so that we can identify and or determine whatever steps to help the psychological need of the child, of the children, of the student this time. Sa panig naman ng Department of Education Iloilo, nagsimula na rin ang kanilang investigasyon at tiniyak na seryoso at agarang tinutugunan ang mga aligasyon. Binigyang diin ng Kagawaran ang kanilang zero tolerance policy laban sa anumang uri ng pang-aabuso. Nakikipag-ugnayan din sila sa Oton Municipal Police Station at sa mas mataas na tanggapan ng Department of Education upang imbestigahan ang parehong kriminal at administratibong aspeto ng naturang insidente. Mula sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo G. Zapadios. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Mahigit 100 kongresista naman posible munong sangkot sa manuwalyang flood control project ayon sa isang civil society organization. May update po dyan ng Bombo Radio Rojas. Posibleng higit sa 100 hanggang mahigit 200 congressmen ang sangkot sa mga kahina-hinalang flood control project sa bansa ayon sa pagsusuri ng Ibon Foundation. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Mr. Sonny Africa, Executive Director ng Ibon
Foundation. Si Control ang may palatandaan ng manipulasyon sa presyo. Ang naturang impormasyon ay lumabas matapos hilingin ng Independent Commission for Infrastructure o ICI sa Department of Justice na maglabas ng Immigration Lookout Bulletin Order laban sa 19 na miyembro ng Kamara, kabilang ang dating House Speaker at pinsan ng Pangulo na si Martin Romualdez. Africa. Kung totoong seryoso ang administrasyon sa kampanya laban sa korupsyon, kinakailangan umano ng mas malawak na investigasyon dahil sa lawak ng mga posibleng maanumalyang proyekto. Batay sa pagsusuri ng Ibon Foundation, nasa 540.4 billion pesos ang halaga ng 9,759 flood control projects na nakapaskil sa website, katumbas lamang ng 32% ng kabuuang 1.7 trillion pesos na flood control budget mula 2018 hanggang 2025. Ibig sabihin, malaking bahagi pa ng mga proyekto ang hindi nakapaloob sa talaan. Isa pa sa nakikitang indikasyon ng irregularidad ay ang paulit-ulit na eksaktong halaga ng proyekto. Partikular na ang klase ng presyo sa ilalim ng 50 million pesos at 100 million pesos, mga halagang karaniwang limitasyon sa procurement. Eksaktong halaga, 62.7 million pesos pinagkatian sa 3 kontraktor. So imposible na may ganung klaseng eksaktong proyekto na pareho yung halaga sa 3 kontraktor. So sa amin, yun mga red flags sa ganun, yun ang makita natin na may nagaganap. Pero gusto namin dinawin, hindi ito pruweba na may problema, pero na may kaduda-duda nangyayari. Mula dito sa Bombo di Rojas, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lindsay Ermitanio Bade. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ito namang 20,000 o 20,000 na mga Parokyano ay sumama sa penitential walk sa Davao City upang ipanawagan na tapusin na ang korupsyon sa ating bansa. May mga report dyan ng Bombo Radio Davao. Sumamang mahigit kumulang sa 20,000 na mga parokyano mula sa iba't ibang parokya sa Davao City upang makaisa sa Diocesan Penitential Walk na may temang ang pag-angawkaw makauulaw na sinagawa dito sa Davao City kaninang umaga. Ang naturang aktibidad pinangunahan ng San Pedro Vicariat at Nilambahan, gaya ng San Pedro Cathedral Parish, Our Perpetua Help Parish, Saint Mary of Perpetua Rosario Parish, Assumption Parish, Our Lady of the Miraculous Medal Parish, Saint Jude Shrine Parish at San Alfonso Maria de Ligori Parish. Nagsimula ang penitential walk alas 4 kaninang madaling araw saan nagtipon ang lahat sa San Pedro Square. Natapos ito ng bandang alas 7 kaninang umaga. Nasinundan naman ang isang banal na misa na pinanguluhan ni Most Reverend Romulo G. Valesca, Archbishop ng Davao City. Samantala, ayon naman sa Davao City Police Office, siniguro umano nila na maging matiwasay ang nasabing aktibidad sa pamamagitan ng pag-deploy na aabot sa 300 na kapulis. Sa naging homily ni Archbishop Valles, sinabi nito ng nasabing aktibidad ay hindi makukonsiderang kilos protesta, kundi isang uri ng pagtitipon upang mag-alay ng dasal upang tuluyan ng matapos ang korupsyon at matigil na ang sakripisyo ng sa kahirapan na nasang sanhi ng pagkayaman ng ilang mga opisyal sa gobyerno. Dagpa nito na sa pamamagitan ng sabing aktibidad, tuluyan ng magbabago ang mga kurakot at manaiga ang pagmamahal sa bawat isa. Dito kami ngayon para suportahan yung panawagan ng simbahang Katoliko, especially sa Diocese, na magawa ng penitential walk para sa suporta sa especially sa panawagan ng ating pamahalaan na yung regarding sa ngayon. Sana maayos na ito at managot na ang dapat managot. Mula sa Davao City, ito si Bombo Russell Lozano and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Sa ating sports news, dako tayo mga kahumbo sa nagpapatuloy na Batang Pinoy 2025. Ang Olympic gold medalist si Hidlin Diaz, hands-on sa weightlifting athletes ng Rizal Delegates sa may Batang Pinoy. May update po dyan ng Bombo Radio General Santos.
Lubos na hinangaan ng kababaang loob ni Hailey Diaz, ang kauna-unahang Olympic gold medalist ng Pilipinas, matapos itong tumangging gamitin ang air condition room na inialok sa kanya at mas piniling makasama ang mga batang weightlifters sa kanilang billeting area. Ayon kay Marilyn Avancenia, principal ng New Society National High School, kung saan nakatalaga ang mga atleta mula sa 9 na lungsod at munisipalidad na may kabuuang 2,150 participants, kabilang sa kanilang paaralan ang delegasyon mula sa probinsya ng Rizal na pinangungunahan mismo ni Diaz. Ibinahagi ni Avancenia na inalok nila si Diaz at ang kanyang asawa ng air-conditioned room, ngunit magalang itong tumanggi at mas piniling manatili sa silid ng mga kabataang atleta upang mas gabayan ang mga ito. Bukod dito, kilala si Diaz bilang hands-on sa pag-aalaga sa mga batang weightlifters. Siya pa mismo ang tumutulong sa pagluto ng kanilang pagkain at sa pagbantay sa kanilang mga ensayo ilang araw bago magsimula ang Batang Pinoy. Samantala, matagawa sa nasabing paralan ang earthquake drill na nilakukan ng lahat ng sa lugar, kabilang ang mga atleta at opisyal ng delegasyon. Training program is going to be peaceful, harmonious, para iwas traffic, to give way to the participants. Yan ang ulat mula sa himpilan ng Bombo Radio Jensen. Ito si Bong Marcabanos and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and Mga kabombo, tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ng ating mga social media pages. Pagkatapos ng Bombo Network News, pwede po niyong balikan, subaybayan po ang mga programa ng ating mga provincial station gamit yung kanilang sarili mga social media pages tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok, at maging sa Bombo mobile app na pwede po niyong i-download sa inyong mga cellphone, lalo na kapag wala hong mga radyo ang inyong mga cellphone o wala po kayong mga transistor radio. Sa bahagi ng Mindanao area, mga kabombo, lalo po ngayon at ongoing po ang Batang Pinoy, mga kabombo. Nariyan po ang ating mga provincial station, pwede po niyong tutukan, tulad po ng Bombo Radio Davao at Star FM Davao para ho sa mga taga-riyan sa may bahagi po ng Davao Region. Ang Bombo Radio Cagayan de Oro para ho sa mga kababayan po natin dyan sa may Cagayan de Oro area at mga katabing probinsya. Para naman po sa mga Butuanon, nariyan po ang Bombo Radio Butuan. Para sa mga taga-riyan sa may Sarangani Province, nariyan po ang Bombo Radio General Santos. At para sa mga Hiligaynon speaking, ang Bombo Radio Coronadal. Para pa rin sa ating mga listeners and viewers sa bahagi ng Bukidnon area, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radio Malaybalay. Para naman sa mga Chabacano na riyan ang ating news, music and entertainment station ang Star FM Zamboanga. Sa Zamboanga del Norte na riyan ang Star FM Dipolog at sa Central Mindanao and Bangsamoro Region na riyan ang Star FM Cotabato. At bago tayo magtapos, narito ang ating Oratio Imperata for Integrity, Truth and Justice amid the issue of corruption in the country. Heavenly Father, you led your people out of slavery as a pillar of cloud by day and a pillar of fire by night. And this time, when shadows of deceit and corruption cloud our land, shine upon us your light that scatters all darkness. We confess that we ourselves have often walked in darkness, in our silence, in our compromises, and in our indifference. We have allowed corruption to grow and falsehood to spread. Forgive us, Lord, and cleanse our hearts of this grave moral evil that robs the poor of bread and the nation of hope. Give us leaders after the heart of your Son, shepherds who serve, not wolves who devour. By the power of your Holy Spirit, give us the courage to reject lies, expose deceit, uphold justice, and defend the truth in all our dealings, whether public or private, that integrity may flourish in our land like a river in righteousness, like a mighty stream. O God of justice and mercy, make our nation a vineyard that bears good fruit, not poisoned by greed, manipulation, and selfishness, but nourished by honesty, compassion, and love. We ask this through Christ our Lord. Amen. Mary, Mirror of Justice, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us.
St. Pedro Calungsod, pray for us. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga kabombo, it's Star Nation para sa ating Christmas countdown. Now, we only have 61 days before Christmas Day. Christmas we share the love. Mga kabombo ka Star Nation, yan na pong kalipunan ng ating mga balita sa Bombo Network News. Ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards sa magkasunod na taon bilang Best News Program. Mula rito sa Bombo News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Para sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 1 minuto na kaligad sa tak ng alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa bomboanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kuturan sa yapon ini mo lagad imong kurman Bombo Chama Blanco Hover. Ang traffic lights sila sa Mayunyate de Leon sa distrito sa Mandurriao. Ginausisa pa ni karon kung na turnover na bala sang kontraktor sa city government. Ining traffic lights sa aton sining mga kabombo pabumbo ni sa mga motorista matapos kiti naga-igpat-igpat lang kag hindi man daw ay isang naga-function sa iya siniyang purpose. Check naton ang latest kapag pangusisa diri dugang ni Bombo Brian Gonzales. Lakip na sinadri karon sa aton man sining pagpangalagad last stress karon sapon maaway si Janril Casimiro. Ang iya sining mga kasumpong si Kyunosuke Kamida, isa ka Japanese boxer. Sa subong sining away do ay gawa kasugid si Janril Casimiro. Ano ay hanang mga rason? Anyway, istoryanta na dugang karon driman sa aton sining pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto. Check naton na this time balita ni Bombo Brian Gonzales. Anong plastada sila diri banwa matapos gati ulan man sang reklamo sa mga motorista ining traffic lights dira sa Maya Unyati de Leon nga naga-igpat-igpat lang kagway naga-service ang sining purpose. Bombo Brian sa report, please go ahead. Padayon ang kontrobersiya nga natubang sang 4.6 million nga traffic lights nga ginbutang sa Unyati de Leon, Mandurriao, Iloilo City, Bombo Champa. Bisa natapos ang konstruksyon sang proyekto wala pa ini nagagamit kag padayon ginakondisyon sa mga residente kag mga driver nga nagalabay sa lugar. Sa interview sang Bombo Radio kay retired Police Colonel Uldarico Garbanzos nga mo ang head sang Iloilo City Traffic Management o na Iloilo City Traffic and Transportation Management Office, hindi pa siya sigurado kung na-turn over na ang proyekto nagika na sa kontraktor kag sa aton nga Iloilo City Government Bombo Champa. Ginpayag niya nga may mga technical aspects pa nga ginatun-an kag kinahanglan pa sang testing and test ini mga na fully operational. Ang mga pumuloy ang mga driver nagapahayag sang ila kadismaya kag suno sa ila ang traffic lights daw kaangay lang sang dekorasyon nga nagaypatigpat kag wala sang pulos sa pagdumala sang trapiko. Ini nga lugar isa ka mayor nga alagyan sa mga sasakyan nga nagagwa kag nagasulod sa distrito iya sa Mandurriao. Gani importante gid kun tani ang epektibo nga traffic control. Ginatudlo ni retired Colonel Garbanzos nga mga rasones amo ang una, technical testing, kinahanglan pa sang finishing touches kag pag-ayos ang sistema antes ini magamit kaangay sang pag-calibrate kung pilabi ka segundos ang pagpundok kag paglakat sang salakyan. Mga wirings ang ginatulo ag iban pa mo champa infrastructure mo man may mga dalan pa nga dapat ayuhon kag ang ginatumod niya partikularmente mga signages nga ipahamtang
para sa mas klaro nga dalayon o kung dalagan sa trapiko. Dugang pa dira ang pag-clearing abi sa area kay may mga puno dira sa akasya no nga ginareklamo man ginatulok sa aton nga mga residente nga papaano abi magamit ining traffic lights kaya tungod isa ina sa faktor nga nagatabo no ko na hindi makita sa aton nga mga motorista abi dira sa area iya sang Mandurriao. Dugang pa sini ang Mandurriao Public Market nga wala pa natapos kag wala pa ginagamit. Isa man sa rason nga nag-apekto sa operasyon na sining traffic lights. Dugang man ini nga palamangkutanon kay gina-question sa mga vendors kung saan ugid mabukas ining Mandurriao Public Market tungod ginabaha na sila sa ilang temporaryo nga pwesto kag ang Mandurriao Gym. Amo ang galamiton man tani isang barangay para sa mga aktibidades ni Bombo Champ. Ginpahayag ni Garbanzos nga ang ICTTMO ang nagrekomendar sang proyekto bago nakita nila nga hindi sustainable o kung hindi 24/7 nga duty ang traffic personnel nato na may mga limitasyon ang kapasidad sang tawo ganit kinahanglan sang automated o kung ang sistema para sa mas epektibo nga traffic control. Yari bla pamatian naton na una ang pahayag sang may interview sa Bombo Radio si retired Police Colonel Uldarico Garbanzo. Pero ang pagkabalo ko daw wala pa na siguro ma-turnover. And sa mga previous nga experience ko dira nga ang pag opening sang aton ng mga traffic lights no. Siyempre may mga technical aspects sina no, may mga testing. May mga ginatanaw sila sa mga connection and nakita na kondra no nga daw kinanglan pagid makaayo ang dalan siguro kag may mga essential pa nga mga traffic signages nga makita sa area. Okay. No, so amo na ang aton dira nga actually ang City Traffic Transportation Management Office nanda no nagrecommend nga butangan na dira because nakita naton nga dapat may may dugay or may 24/7 nga control sang traffic dira no kay since nga that is daw entrance and exit points no sa Mandurriao nga area. Okay. Kay kun ang aton nga yabi personnel no makadugay sa summer season or sa rainy season no hindi gid siya maka 24/7 ay may mga limitation man ang lawas ng tao no unlike kung may traffic lights dira sa lugar so ang control nato ang full control kag ang distribution sang traffic no sa ina nga corner maging maayo. Colonel, pag request ko na kamo ang may initiative sina ang ICTTMO may coordination na sa barangay. For sure, no? May ginatawag ng sa social responsibility. Okay. Ang inayang mga process nga yan, no? Sa mga procurement na daway na kami kabalo sa mga specifics na no? Kung ano nagkalatabo. Okay. So, Colonel, medyo sa area nga na, medyo magutok-gutok gid man. Kag tibla one way na da kung pakadto ka sa may na dang area. So far, one way na. Ang pa-inbound, no? Ang pa-inbound dyan, one way. Okay. One way man ang unyati na ang pakadto ikaw sa Q Abito, no? One way man na dira. No? And nakita naton dira Bombo Brian, no? Ay tungod sang daw wala pa bala matapos pagid nga market, no? Daw mo ini isa sa mga contributing senaryo dira sa sina nga corner. So, ginalantaw naton Colonel kung matapos ining market, probably ma-operate na fully operational ining traffic light. I try to find out and verify no. Kay lain man niya ang mga tao nga naga-obra sina dira. Sa amon niya sa dalan man lang kami mo. So i-find out kung ano giman ang ang senaryo sa dira why for sure no sa ako nakita kung naga-flashing ina gina testing
And may mga talan-awon pa na nga nibala, no? Halimbawa, rush hour sa aga. Okay. Pila bala ang dapat nga i-extend sang seconds nga na ang inbound. And then kung rush hour sa hapon, for sure ipatanaw pa na kung pilagid ang idugang man ng mga seconds so that ang ma-accommodate or ma-prioritize, no, ang mga salakyan nga kung aga nagasulod diri sa city kag kung hapon nagagwa man pagwa sa syudad. Nabatian ba mo, Champ, ang pahayag ni retired Police Colonel Uldarco Garbanzo, ang head ng Iloilo City Traffic and Transportation Management Office, no? Kagamoy na ang mga rasones nga ginalantaw kag mga faktor abi nga ginalantaw sa subong kung hindi pa maka-operate ining traffic light sa Bombo, Champ. Kay makita man natin sa area dito ang Mandurriao Public Market sa Bombo, Champ, do halos nasakop or nasulod ni gani ang isa ka poste dra sang traffic light. Ang Mandurriao Public Market nga ni may kudal pa nga sin. Kagang pala makutanon dra nga wala pa iya nagbukas base sa Oktubre 30 pa, Bombo, Champ, ginahuring-huring man sa mga tawo regarding sina kaya sa aton pagsikyer sa area do wala naman may gaubra dito. Kag do halos tapos naman ining Mandurriao Public Market. Kag amo na panugyan man ni retired Colonel Garbanzos nga magulat-ulatan ay ang publiko samtang ginatapos pa ining testing kag pag-set up sang proyekto kag gagin pa siguro niya nga ginatutukan ini sang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office kag ginapananaw nga mangin epektibo sa tion kung mangin operational na ining nasambit nga traffic lights, Bombo, Champ. Alright, so hindi lang traffic lights ang concern gali nila sa distrito sa Mandurriao, pati ining tawagan ining Mandurriao Public Market nga tiway naman sa may nag-obra dira pero nga why do ay isang plano nga pasayloan sistema plastada kay sa naibaluan naton gambal man na ang nagkontrata sinadra banwa nga tapos naman na mo. Bombo, Champ, insakto gid na no kag agay naman gani ang aton nga mga market vendors dira, Bombo, Champ. Kaya kung mag-ulan-ulan bala ilabi na dira sa may area sang Oñate de Leon Street, Bombo, Champ, dira ginadayo nagasupot ang tubig kag didto man sa area sang ilagi natin niran subong sang aton nga mga vendors. Ginabaha sila kuno gani amo man ina pala makutanon hasta sa subong kung san ugid bala magabukas ina ang Mandurriao Public Market kag magtawhay ang dalagan sang trapiko as well dira sa area iya sang Mandurriao Armapa Street, Bombo, Champ. All right. Ini si Bombo Brian Gonzalez and this is Bombo Radio Philippines, the number one, the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Salamat kid na Bombo Brian Gonzalez. Di ko na mo sinang justification nga gina-testing pa. Ang pamangkot naman sini Banwati, isa-isa kadlaw sa aton sini nga mga kabumbor sa isa ka simanado. May posibilidad kag dako ang tsansa nga matapos man inang testing kag pag-program sinaabi. Sa obserbasyon sa mga motorista kag pumuluyo malawig na nga tsimpo nga nagaigpat-igpat lang na dira. Sa aton sini nga mga kauturan kag nagligad to pila to 4.2 million pesos ang sa area sang Haro nga balor sang traffic lights. Subong iya 4.6. Sa aton sini nga mga kauturan ti mas mayo nga pandaro na dira makabulig sa pag-manage sa nga pagpugok sa dalagan sa nga trapiko. Kay kon pabayaan lang na dira nga nagaigpat-igpat ti una bes nagausik lang kita sa kuryente, no? Usik sa kuryente kag subong man daw kasubong nga ginusikan ta ang 4.6 milyon pesos kung hindi na mapandar. Dapat sinadra iya banwa nga tagsa ka mga kasubong sini nga traffic lights kay ang punto sinadira may traffic lights kay kunting ilinit,
No, eksakto nga hambal ni Colonel Garbanzos, hindi man makasustainer ka makapalawig ang aton sining mga traffic enforcer. Human as we are, nagabatsyag kita sang tuman nga kainit man mo sa aton sining lawas pananglitan sa malawig sining nga tsimpo, mabulad kita sa nagatagiti sining iyang nga init sa nga tsimpo. Konting ulan amuman. So mas paborable gid para iyang sa isa ka lugar or sa isa abi ka intersection or dalanon nga mayara sang ginatawag sini nga traffic lights. Kay bisan hindi na iya pagbutangan dira sa nga traffic enforcer, mahulat na lang traffic enforcer sa kung may mga respondihan para iya nga kung in case mayara sa nga vehicular accident o kung ano man iya nga mga emerhensya dira, no? Sa ton sini mga kabombo amo lang ang pagpadulong sini nila. Pero anhon tay na kay why pa kuno ma-turnover inisang kontraktor. Ti sino naman ang nagkontrata sini sang traffic light dira sa may De Leon sa distrito sang Mandurriao. Kag dako ang palamangkutanon sini karon banwa sa aton sini makuturan man sa bahin sang distrito sa Mandurriao ang balor 200 milyones pesos nga Mandurriao Public Market niyo. Tiwai pa ini matapos sa aton sini makuturan problemado pa ni kay 80 lang sinadri banwa ang stall, no? Nga kung sa diin ti mayara sa nga 200 kung tani ni nga stall sa aton sini nga mga taga Palamate. Ti frustrated ginadri si Mayor Inday Raisa Trenyasmo sa nga nahatagan ini sa nagakigo ing tulupangod. Ti sadto pa to, pila na kabulan ang nagligad. Subong, amo-amo gyapon ang sitwasyon, hindi man mapuslan kay ti half finished pa lang. Sa aton sini nga mga kasimanwat, mo naman niyang nagakadapat man iyang tutukan sa aton sini opisyalis sang gobyerno pasiguraduhon nga kutob sang mga proyekto nga ginagastuan sang taxpayers money. Mapuslan, hindi kay ang nakapulos kung si sino lang dara. Isa man karon sa pag lantaw naton diri banwa nga para iya nga mahatagan man sa nagakigo sining ay tulupangod ang problema sa mga vendors. Ti iplastar na da sila sa sulod sa aton sini magkabumbo kay ti tagsa ka magtingulan. Grabe ang pagdanaw kag pagtaas ang tubig dirato. So nagakaapektuhan ang ila sini iyang pagbaligya. Nagakos man sila dira karon sa pagpugok sa dalagan sa trapiko. So dapat mamatamat naman ini sila para makaplastar sila sang Mayo, makabaligya man sila sang Mayo. 17 minutos na nakaligad sa takna sining alauna diri sa palatuntunan na Bumbuhanay sa Udto. Nagapurgait karon ang mga operator sang taxi diri sa bahin iya sang Iloilo kay man ginkonfirmar sang Land Transportation Franchising Regulatory Board nga mayara sang masulod pagid nga mga taxi operators ining blue taxi. By the way, blue taxi ni dito ni Davao ginkonfirmar diri sang LTFRB nga nahatagan ining blue taxi sang prangkisa kag ini sila ang sarang iyang makabiyahe ginapayag nga tub-tub 300 or 200 ka mga unit sang blue taxi ang magabiyahe diri sa bahin sang syudad sa Iloilo by November 2025. May pila na kita gani ka nakitaan siniya nga may hiring sa sining mga driver sa nga blue taxi. Tinagalibog karon ang mga taxi operators, yung mga local taxi operators sang sini karon nga sistema. Check naton bala si Bombo Jomar Avilla sa iya sining follow-up report. Bombo Jomar sa report, please go ahead. Si Association of Taxi Operators sa Panay, President Perfecto Yap, ini matapos nga gin-awardan sa nga prangkisa sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board Region 6 ang 100 ka mga unit sang blue taxi nga muni ang magabiyahe diri sa syudad. Bumbucham si sunod sa tungdan tuman sila ka apektado
Bangod nga ti kun lang 100 lang yung aprubahan, hindi 200, Bumbo Jomar? 100. 100, all right, sige. So 2 months sila ka apektado bangod sunod sa tungdan kun lantawon ang mga driver kuno taxi ginakulang na sa pag bayad no sa ila sa nga arkila kon boundary sa ilang ginabiyahe sini nga unit pamutsan pangod sa kadamuon naman subong sa kompetensya sa aton sini nga dalanon may mga beses manggani kuno nga nagkatabo nga kisa kon may mga pasahero nagagaway pa kuno ang taxi mo no kung sino ang sakay panuna sang kuha sang pasahero so mga amo sini nga mga nagakatabo sa mga taxi unit ti ang ginalantaw sini bangod nga ti nagapatimaan no mahina ang biyahe kag at the same time ang mga pasahero bumutsamp no ti ginakulang kag ginagawa naman karon sa mga taxi unit kag isa ni sa ginalantaw karon kay ang ruta Manila ni pareho mandaan sa mga nag-exist ning taxi halin diri sa syudad at the same time pakadto sa bilog sini nga bahin sang Panay no ini point of Panay ang ila sini karon nga ruta ti amo sina ang matabo ginalantaw nga may ara naman sang kompetensya ang sa mga taxi operators kag sa mga taxi driver diri karon pananglitan kun makaumpisa na sila sa pagbiyahe may may submit nga petisyon bumutsan pero ti way makuno ginuna kasi ginoporbahan naman gani mo no sang LTFRB ang ining blue taxi nga mag-operate diri sa baybahin karon sa syudad sang Iloilo sa aton sa mga kabombo aribla no ang kabahin sang pahayag sang Association of Taxi Operators sa Panay, President Perfecto Yap. Why kami, ako personally, kagang nga grupo, is not aware kung saan ugit sila mabiyahe. Sa among pag-engende during our meeting with the go-director, si Director Osmeña, Atty. Artura, they are still in the process of preparing ang ila unit tamo tong na anohan pagtapos paabot namon ang sitwasyon sa subong sa taxi industry din sa siyudad kag bilog island sa Panay from the city to any point in Panay man among pangkisa. We were actually surprised nga gulpi lang na sila nga magsulod diri no. In fact, we have submitted an opposition, nag-oppose kami, ng ang application for franchise. Pero still, natabo, na-aprobahan sila. Na-aprobahan sila, ambal sa LTFRB. Ang law ay somehow, ang gin-oppose namon, mabuhay, ang ginpagwa nila sa publiko, ang na-approve ay sa una ang May 17 Davao na muna. So, somehow, plaster kami nga kung pwede, mabuligan man sa LTFRB nga mapahagan-hagan ang problema nga ginatubang subong sa mga existing. Itong for the last 2 to 3 months, ang biyahe daw gulpila blaya nga kunol tapos makita naton nga daw wala pasahero kaw nga dabuton na iti kada isa ka pasahero obserbaran kang mga operators yung 3 hasta 4 ka unit ang nagagaway daw mo na lang ang ratio be kag ang mga operators naghambal kag during the meeting representing ang sitwasyon ang damo sila bitin. In other words, mga unit na wala ma-dispatch. Kailangan mga 10 hasta 30% sa ilang mga unit. Hindi makadalagan. Worst, pag-idira is that nga ang mga driver hindi makabayad sa eksakto nga arkila. Tira ba daw sa law, short sila. No?
Kag ang sa dispatch rate nila gadlagan lang mga 70 hasta 80% o even less, no? Basta madlagbat mga 60 to maximum sila kung mga lunes sabihin kaya mo mga pasero. 60 to 80% lang ang ma-dispatch nila, the rest bitin. Of course, reklamo man ng driver, sige-sige na lang taas ang po. Sa crudo, wala man adjustment, hayang dala sa adjustment, ginimo sa LTFRB sa taxi metered is 2015 pa. So at that time ang aton gasolina is only 41. Subong niya 50 plus na. Ay magani nga so 55, 56 and 57. Subot sa lingon, dismayado kamo sa LTFRB sini sir? Oo, gaga pa ngayon kami. I think in fairness naman sa ila, ang opisina is also trying to arrange a possible arrangement, a compromise with kung if ever nga may ara na gidman, dahil ka mahiwa na. So, hindi lang na pagpilapan, ang sitwasyon would only result to sila mamapingan. Nga batian si Association of Taxi Operators ng Panay President Perfecto Yap diri karon bumutsamti maglawas sini sa ila sining kapigado sang biyahe kon lantawon ti ang iban sining mga taxi driver may mga unit o kon mga taxi operator may mga unit pa sila nagkarbilin nga wala pa nakagwa no kun wala pa nakabiyahe kay tiyan mo kani bangod sa mahina sining ingkamanay sa taxi no sa aton sining mga kabombo sa piyak sining bahin gin pakigangutan man naton diri karon ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board no sa persona diri karon ni Attorney Salvador Jun Altura ang legal counsel sa nasambit sining karon nga opisina suno sa natungdan gin pahayag sining duha ni ka mga kompanya no ang gin-awardan sang prangkisa sa diinteng isa sini may 50 kag ang isa may 50 ka units no so 50 lang sila 100 tanan ka unit so ang ining pag-award hindi man kuno butsilingon kun hindi Ilonggo hindi pag-awardan no kay Davao based ni ang mo ang ining duha sini ka mga kompanya as long as kay nga nag-comply kag why man sang nakita sining violation ang nasambit sining karon nga talatapan so ongoing pa ni ang pag check sang ila sining mga ang ginagamit la kun mag travel ang ila sining ginasilyuhan karon ang ila sining metrohan bumutsamp nga ti masigurado kag kun san-o naman sila maka-start sa ila sining karon nga pagbiyahe way pa idea si Attorney Altura sa aton sa mga kabombo. Why naman kuno sang need nga public consultation suno sa natungdan bangod sa sining pagplastar man kag tonight so naman ang ining mga prangkisa kun ining prangkisa sa duha sining kompanya nga nag-apply diri sa syudad sang Iloilo kay may available man mo no suno kay Attorney John kag basta kun may available man lang nga mga slots dra so gina-open nila no sa mag-apply agod nga biyahihan ang mga kulang sining slots diri sa may syudad sang Iloilo bumutsamp aribla no ang confirmation sa bahin karon ni Attorney Salvador Jun Altura. Ang kompanya nga operator is Davao-based corporation. Oo. So apply sila di. Oo, kay may bakante nga slots. Ay, so bali pila ang gin-award ta? Duha ka tag 50. 100. Oo. Okay, so anong tapos na ning ila process nga nika documents nila? Oo, naisiwan na namon prangkisa, na lang siguro na itakda na lang nila metro na kag mga body markings kag isilyuhan mga metro. Hindi na sila kabiyahe. Ang sa metrohan ni di ba regulated ni sino ma-check ni? Kami
Ay, si okay. So saan silang biyahe ko, no? Why pa man sila request nga i-resilyuhan nila Metro. So, hindi pa na sila kabiyahe kung wala masilyuhan Metro. Ang flag down, anong pinagkalain sa ni? Ay, amo man tanan ang flag down is 60 pesos. Okay. Do amo man tanan sa taripa sang taxi. Within Panay man, Island? Panay Island ba nila? Ruta? Iloilo City, to any point in Panay. Any point? Okay. May naghambal sa atop, sa taxi operators nga duhay ko ng public consultation At ay man na, nagreliban lang na siguro ang public consultation kay taga Davao nagkuha. Adamo mas ang Iloilo nga nakakuha, way masing public consultation. Oo. Kaya hindi na required ang public consultation, Ay, so why na sa required na kung may mga award kita sa unit? Pati kung may alokasyon niya, gin-open sa LTFRB, kag may nag-apply, kundi evaluate na mo ng ila papilis, kung pasado, kundi award na mo. Tinggang balang sa top do, dismayado sila kung attorney, anong mambalmos ni? At natural lang na, kaya kung may dugang kompetisyon sa dalanon, kundi dismayado, kundi lang Pero ang malaman nila nga may mga slots na available, kung wala sila ga-apply, alang-alang na mo na nga itunggan mag-apply ang taga-iban na lugar. Damo na kuno taxi di sa Iloilo, attorney, hindi naman kuno daw nito nga dugangan. Ari negosyo ni nga negosyo ni nga aspekto mo. Gahambal ka kung damo, bangod kay ti ara ka na daya mo. Kung may matulod na daya, kag matyag ya, nga daw pwede pa niya sugalan sa negosyo, iya niya pinuino. I see. So, iniyati... kaya may open nga slot, kag mag-apply, kundi batuno namon, hindi man na requirement nga dapat kung sa Iloilo, kung operate taxi, Ilonggo kagyan. So, balitag yan, doon nga niya taga Davao? Oo, korporasyon. So bali may sila lang do may parkingan niya do tingob, may ari na sa unit de. Way pa ko kabalo kung ari na ila unit pero Kapmon. Nabatian si Attorney Altura ang legal counsel sa LTFRB Region 6 sa Bumutsap. Kung mag-amusin ni Prestada, kung nag-agi man lang sa pagsulundan, eksakto sining proseso, eksakto nga bal ni Attorney Altura, kung may ma-apply, kay may bakante pa man nga slots, pwede batuno naton, i-subject sa review ang ilang sining mga dokumento. Pero kung wala na yasang available slots, kag ginhimuan lang sang LTFRB, tamo na yung kolesyonon. O galing sa karon, may ara pa gani isang nabilin pang 75 ka mga available slots sa Bumbo Jomar, kay ang syudad sa Iloilo may 300 slots nga ginhatag ang Department of Transportation mo. So sa karon may 125 na iya nga nakakuha sang slots nga nagabiyahe plus 100 225 ang available slots, 75 pa. Bumbo Jomar para sa mga interesado, kung sino man rin gusto nga mag-apply for franchise nga makabiyahe sang taxi. Ti dugang ni ang ginawardan nga unit o kung ginawardan silang kaprangkisa, dugang ni sa sobra 3,000, no? Amo nga nag-exist karon nga mga taxi unit diri sa may syudad nga nagabiyahe within Panay area. 3,000 man? 3,000 ka unit ka mga taxi ang existing din subong mo based sa atop. Suno sa atop? Aba? Amo na kadamo ang mga taxi unit. Di dugangan pa rin sa ginawardan sa sa LTFRB, amo nang ma-compete naman karon. Bumutsam. 200 units malang ni? 3,000? Ang bago subong ginawardan may ang existing bla subong nagabiyahe yang mga taxi. Gani 3,000 gid ang nagabiyahe nga taxi diri sa syudad sa Iloilo. Ang nag-exist pero iban way na nagabiyahe kay bangod sa sa ni tawag sa kapigiduhon la kag mahina gid ang pasahero. Tikon pigado diri ang biyahe isang taxi sa syudad sa Iloilo, hindi man naguro
magpadbinturar ang Davao-based nga mga negosyante or company sang taxi nga mag-invest di sila kag diri magnegosyo sang taxi fleet, Bombo Jomar? Tikon basihan tatong hambal ni Sir Yap kung kisa ko no isak pasero do tatlok bilog taxi gid nagagaway mo. Tiya mo na gani. Sino man nga negosyante ang manegosyo sang kung ano man da negosyoan niya nga babalaan niya nga maputo siya or pigadong income. Kung ti mangita na lang siya sang iban. Di ba? Kung amo ng pananawan sang presidente sang atop nga pigadong biyahay di ti how come nga halin to ya sa Davao nakapanimaho patong taga Davao kag diri pa sila ma-invest sang transportation na business nila pinagi sa taxi. Yan ang tawon taniya, no? Kay laban-laban magluwas sa mga taxi driver, taxi operator, magluwas sila natin, may mga modernized bus man kita, no? Ilang taon tabi ko na naman na ila, sila mga sentimento, sila kagiban pagit sila mga nagabiyahe man, nga mga salakyan, diri sa mga syudad, sang Iloilo, bumutsamp sa sining Blue Taxi nga mo nang ginalantaw subong sining tuig maka-start na sila driho bumutsamp. All right. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo. Salamat gid Bombo Jomar Villa. Pagbalik nato na banwa dugang ang mga balita kag impormasyon. Si District Engineer Roy Pacanan nagpahayag na sa isa ka ginpatigayon sini nga people's meeting sa may distrito sang Haro. Ginsabat ja ining party sa coordination kag mga nagakaigo sini iyang request sa city government. Lakip na sina diri karon las 3 sa hapon away ni Janril Casimiro kontra sa kay Kyonosuke Kamida. Balik boxing ring ining 36 anyos matapos ang malawig sini iyang chimpo nga wala gid siya sang boxing activity sabi or fights matapos kati ini siyang may suspension dito sa Japan. Balikan ta dugang ang mga balita kag impormasyon sa aton sini pa rin nga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, invites you to take part in the biggest one-day bloodletting event in the country. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. This coming November 15, Saturday, let's come together in 25 locations across the Philippines in partnership with Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated and the Philippine Red Cross. Successful blood donors will receive Dugong Bombo t-shirts while supplies last, plus hot meals and vitamins. So, get in touch with the nearest Bombo Radio or Star FM station or contact Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at 0917-306-6617. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Basta Radio Bombo! Para sa cash donations, maaari niyong i-deposit sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated. Queen Bank Peso Account 008-020-02561 or BDO Unibank Peso Account 004-168-002-903 or Dollar Account 104-160-084-160. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games?
Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtener sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kun addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. O kon paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organized. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for October 19 to 25, 2025. Loaded with a wide selection of old songs. The Technocrats Band is oozing with excitement to be on stage sa sininga Sabado, October 25 sa concert at Plaza, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pang iban. Ang igaparafol sa masuki sang Plazuela de Iloilo. Sa October 26, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon nga i-remind ang mga lideres ang aton pungsod nga ang ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer. Sa Bomboradio Iloilo, Philippine Standard Time, 44 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sang bombohanay sa unto sa DYFM Bomboradio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Kagapon nagpatigayon sang people sa meeting naman ining Iloilo City District Engineering Office
upo diri ang talatapan sang Lone District, no? Ara ang presensya ni Congresswoman Jan Baronda kag subong man dito iya si District Engineer Roy Pacanan. Sa amo sadto nga kagayunan, ginsabat ni District Engineer Pacanan ang palamangkutanon sa mga pumuluyo may kang tanan sa sining wala sang mga nagakaigo sining koordinasyon, no, sa mga ginapatigayon sining project diri sa syudad sang Iloilo, no? Ang masami naton nga mabatian nga wala sang proper coordination bla. That is why nga nagwa karon sa report, no, kag sandig magani sa payag sang presidente nga madamo sang palpak kag delayed kuno nga proyekto diri iya sa bahin sang syudad sang Iloilo. Sang ginpamangkot si District Engineer Roy Pacanan, yari ang iya sininga pahayag. Relasyon August 2023, I made sure na nakablang kami lagi lang yun. So, yung sinasabing hindi kami nagpo-coordinate, we have all the evidence and document issued by the Mayor's Office, City Engineer's Office, and all the concerned offices. Nagpo-coordinate po kami. The sad truth is, hindi sa nina-actionan yung mga, again, I could give an example with regards to the road request for road closure. Hindi lang more than 10 series of letters. Hindi na actionan, no? So, also, with regards to coordination sa barangay, ang planning section namin is tanggap din mga pulong-pulong. And we also have documents to prove. And nakapirma din lahat kung mga residents who attended the pulong-pulong. So, hindi ko alam kung saan nagagaling yun, hindi kami nagko-coordinate, no? So, kung sino yung nagsasabi na hindi kami nagko-coordinate, i-prove siguro nila na hindi kami nagko-coordinate, and ipo-prove din namin na nagko-coordinate. There you have it, si District Engineer Roy Pacanan. Sa aton sining mga kabombo, kung madumduman nyo pa pila ka mga projects ang ongoing projects ang Iloilo City District Engineering Office ang ginpauntat sang city government bangod sining kakulang sang road closure permit, no, sa aton sining mga kabombo kag iban pa sining mga requisitos nga sandig naman iya sa city government dapat nga sundon sang Iloilo City District Engineering Office. Sa pahayag sang District Engineer, masubra kuno kanapulo nga mga road closure letters ang wala gin respondihan or why gin sapak. Pero sa aton sini nga mga kabumbo, kung mag-istorya kita road closure, abi dapat ordinansa ang ginapasar sa pagpasarado sang isa iya ka dalanon. Tapos sa mga pagpulong-pulong, pila ka mga kapitan, halos tanan man sini nga kapitan diri sa syudad sang Iloilo nagapanindugan nga wala sang proper coordination. Ang Iloilo City District Engineering Office sa ila sini ginapatigayon nga mga proyekto. Hambal naman sa District Engineer sa aton sini nga mga kabombo, sige may mga pulong-pulong kami sa barangay. No? Kag nagpilirma dito ang kutob sa mga nagtambong. Galibog ko ng ulo ni District Engineer Pacanan kung sa diin naghalalin ining mga impormasyon nga wala gid nag-coordinate ang Iloilo City District Engineering Office. Kung may pruweba ang city government nga wala sang pagpulong-pulong natabo, why sa proper coordination sa mga punong barangay nga nagkaklenabo, kag iban pa nga mga requisitos nga kinahanglan sang District Engineer or sang Iloilo City District Engineering Office nga mag-perform sa mga proyekto, may mga dokumento man kunong District Engineer or ang Iloilo City District Engineering Office nga ipakita to prove nga kabaliskad sang claims sang city government. Mas mayo gina kung mapublicize ninyo, no, publicize ang Iloilo City District Engineering Office ining mga dokumento nga ginapahayag ni District Engineer Roy Pacanan,
sa publiko man, no, sa ngalan sang transparency, isa publiko man sa city government, no, ang ila siniiya nga mga requisitos dira kag lantaw naton, no, kung anong mga kakulangan kag kung anong ginapayag nga wala sa nga gin-comply ang Iloilo City District Engineering Office para nga once and for all sa aton sini nga mga kabombo maplastar naton, and then eventually, no, kung seryosohon sa mga miyembro sang sangguniang panglungsod, ti makadihon sila sang legislation diray amo kung tani ina ang pagplastar kung ang tinutuyo sini nga masulbar ang problema nga ti nakita nga amo ang nagaserbi nga upang, no, sa aton sini nga mga kabombo sa mga pagpatigayon sa mga proyekto. 50 minutos na nakaligad sa takna sini nga alas 5 or la una. Alas 5 na kuya engineer man kadali ko. Sa face-off ni Casimiro, ni Janriel Casimiro, si Cuadro Alas, but may nagahambal man sini nga siya kuno ang prodigal son sang Philippines boxing. No? Ining si Janriel Casimiro, nag-face off sila sang iya sining kasumpong nga si Kyonosuke Komida, no? Isa ka Japanese boxer sa aton sining mga kulturan. Ang away nila hiwaton sa Kyrgyzstan, sa may Bishkek, Kyrgyzstan. Amo na to, engineer. Ipakita na. Si Janriel Casimiro, sa aton sining mga araw, lang tawag yung lang face-off, ginambala niya si Casimiro, kwaasids mo noy! Pero in Japanese, siyempre, alang-alang maghiligay nun, sa nakrong magbinisaya, sada. Di ba? Sa aton sining mga kabumbo. Grabe, do usangon ni Kyonosuke Kamida si Janriel Casimiro sa ila sining face-off. Kung madumduman pas, ining si Casimiro, ginhublasan ini siya sa WBO Bantamweight title, matapos nga ti napaslawan ni siya sa mandatory defense, batok sa kay Paul Butler. Ti humalin sa tubanwa, may ups and downs ang career ni Casimiro, pero ang gina-target yung kung tani niya, si ang undefeated bala sa Japan nga hindi man mag-away sa ibang lugar, dito lang siya sa Japan now, ang ginatawag sinila nga The Monster. Pero may ilan na si Anay, diri kita na sa inkwentro si Banwao, karon. Last 3 sapon dito sa may Bishkek, Kyrgyzstan. Pagtapos gani isang ila sining weigh-in, makamusta kung tani si Janriel Casimiro sa aton sin mga kabumbo. Ti lantawan nyo lang natabo dayon, no? Gintalikdan sang hapon. Sos Maria kagusip, tinalikdan niya. Do kasubo nga ginainsulto niya si Janriel Casimiro. Wala ginag-react si Casimiro sa aton sining mga kabumbo. Why ginag-react si Janriel Casimiro? Anong rason niya nga why sa nag-react, engineer Leong Kuda? Why ginpabayaan niya lang nga mag-angas? No? Si Kyonosuke Kamida, ginpabayaan niya lang gin-insulto sa nga gintalikdan siya, nga mga musta siya kung tani. No? Pero dosuay lang kay Janriel Casimiro, nga gani dosuay lang, that's my boy, Cuadro Alas. Kamida. Suspension tayo dito, kaya mabait tayo, kaya pinayaan muna natin si Kamida na mag-angas. Ngayon lang yan. Pagdating sa laban, wala. Tulog pa rin yan. May suspension isa sa Japan. Muna nga ginpabayaan niya lang to. Nga maghinaslo ining hapon. Sa press conference, why na damo sa istorya pa? Amo lang niyang hambal ni Janriel Casimiro sa kay Kamida, sang ang ginambalan sa ni Kamida nga knockouton ta kanoy, lipungon ta ka sa round 1 lang. Aring sabat ni Cuadro Alaso. これ今来たらもっとカスやからな。ちょっとそれで。お前、おい、一ラウンドが打ち合うやじゃあ。
Ako mo knockout nimo. Hoy, 1 roundから。 Yeah, first round you are no first round only 30 seconds finish. 1ラウンドで30秒で。No first round ko no, only 30 seconds. Why nag-aangas karon si That's My Boy? Kiti may suspension mo sa mo. 36 na ng edad niya sini. Budlay na nga pagtapos sini kung magsagad sa nakawaras na karon. Basi kung hindi nagid matuluyan, nagid manwa, madalayo na, nagid nga hindi malabot ang handom yung nga sugata sa ibabaw sang boxing ring. Ining si Inoue. Sa aton sini nga mga kabumbo. So kalmante lang siya sa aton sini nga mga kuturan, pero ngambalya sa aton sini matag palamati ganiliwat ang engineer paghambal siya ni Kamida tong 1 round ka lang. Di ambalya siya no more 1 round, only 30 seconds. Arimlao matiyan taliwat. これ今来たらもっとカスやからな。ちょっとそれで。お前、おい、1ラウンドが打ち合うやじゃあ。Ako mo knockout nimo. おい、1ラウンドから。Yeah, first round you are no first round only 30 seconds finish. 1ラウンドで30秒で終わる。No first round, only 30 seconds. Karon nila stress sa aton sini mga kabumbo ang away nanday Janriel Casimiro kag ni Kyonoshi Kamida sa aton sini nga mga kabumbo. Lantawon tabi ang tail of the tape, no? Sa tunga sang duwa sini ka mga boksidor sa aton sini nga mga kabumbo, no? Ang ining si Casimiro ti 36 anyos, no? 36 anyos na ni siya. Sa aton sini nga mga kasimanwa, tino medyo gurang-gurang ni siya. No? May edad-edad siya ikumparar ni mo sa kay Kyonosuke Kamida sa aton sini karon iya nga mga tagpalamati. Si Kyonoshi Kamida mayara sang 15 wins, 5 losses, kag may 2 draws. Out of 15 wins, siyam sinadring iya sini iya nga knockout. Si Janriel Casimiro naman iya, mayara sang 34 kadaog, 4 ka kalutusan, 1 ka patas. Sa 34 kadaog, 23 direng iya sini nga knockout. Ang age difference, bao! Sos Maria kagusip, 36 anyos si Janriel. Si Kamida, 27 anyos. 18 years nga professional boxer na ining si Janriel Casimiro, samtang ang kasumpong niya sa aton sini nga mga kabumbo, no? 7 years pa lang as professional boxer. Mas malawig ang mga inadlaw nga inactive. Butsilingon ti wagid sang activity sa ibabaw sang boxing ring professionally, but kita naton si That's My Boy si Cuadro Alas permi ni siya ga post sa social media nga naga-ensayo siya. No, kag ang iya sini madamol kag may mga turutambok sini nga tiyan, no? Madasig ang inpakupos 377 días why sang ang pagka-inactive yan eh. Si Kamida 98 días sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Di balantayan ini karon banwa sa aton sini mga kuturan, no? Alas 3 ang ila sini nga hampang dito iya sa may Bishkek, Kyrgyzstan, no? Ti makuha bala ni Casimiro ang kadalagan kag makambal bilang no first round, only 30 seconds. Sa face off lang nga nila do kanon na ni Kamida si
Janrel Casimiro. Oh, pero si Casimiro ginbuhin-buhinan niya man ang iya sini nga angas nga daan ini siyang nagapangatubang pa sang ginatawag sini nga suspension. Sa bahin iya karon dito sa Maya, Japan. Tikayang iya sini nga kontra Japanese man, that is why nga dito ni Kyrgyzstan ginbutango. Nga hindi pwede makaaway ito si Janrel Casimiro. Anyway, balantayan naton ini karon Standby na kamo sa kapon lamang program, kaupod naman sa kay Tita Richie. Dili si Bombot siya, Blancover, gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Naga-subscribe alay ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps. Kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini. Kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabug-usan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o kan clean-up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw.
Samtang, magkabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili sang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sang salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo!
Mayong hapon sa tanan, happy weekend. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program, 8 minutes after 2 o'clock. Let's check ang ating Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Mga kabombo, 61 days na lang, kag Pasko na. And today, we're crossing our fingers, nga makaabot gid si Philip sang Silay Negros Occidental. But so far, do wala gid siya naka-response sa aton turo nga pagpanawagan sa iya kahapon. But, well, anyway, we're still giving him time, no? Sige, until 1:30. If hindi siya maka-appear or hindi siya text diri sa aton, sorry gid, pero ma-forfeit ang imong 1,000 pesos nga cash. So sa mga tagpalamati naton dira, no worries gid because we have stories nga ready nga basahon naton para sa sining nga hapon. So enjoy ang ating pag-updanay. Again, this is Tita Regine. Welcome sa Saturday edition sang kahapon lamang program. Sa inyong mga istorya, mga kasaysayan nga luyag man nga ipalabot diri sa KLP, you can email them sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton kag ipadala sa kahapon lamang program DOFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ari na nga ito yung pagpabati sa inyo sa aton nga ambahanon for this afternoon. This time, it's from Cookie Zamora with the song, Ikaw na Kaya. Welcome sa KLP. Hindi natin maiwasan na magmahal na lang bigla. Puso ay sunod-sunuran lamang sa kanyang koba. Sa hindi malamang dahilan, siya'y merong nakita. At sa isang ngiti lang ay lahat nagbago na. Ikaw na kaya ang aking hinahanap. Ang pagkatagal ko nang pinapangarap. Walang hindi magagawa kung tunay at tapat. Pagmamahal na alay ng puso ay di magwawagas. Minsan ang isang simpleng ngiti ay mayroong saya. Isang tapat na hangarin at pangakong dakila. Hindi man ito pinapansin, minsa'y babalikan ka. At nang biglang tumigil ang lahat, ikaw ay papasya. Ikaw na kaya ang aking hinahanap. Ang pagkatagal ko nang pinapangarap. Walang hindi magagawa kung tunay ang tapat. Pagmamahal na alay ng puso ay di magwawagas. Ikaw na kaya ang aking hinahanap. Ang pagkatagal ko nang pinapangarap. Walang hindi magagawa kung tunay at
Ikaw na kaya, Cookie Zamora? So, sino na kaya ang susunod na maging winner natin? Dapat bantayan gid, especially sa mga nagpadala ng ilang mga istorya sa sininga simana because from your stories, dira kita magapili kung sino naman ang atong next winner. Sa kay Philips, ang sila'y Negros Occidental, ari ang number naton sa liwat and we can only wait for you until 1:30. 0918-926-3325. Again, 0918-926-3325. So, if you are on the way, 2:30 gali. Mga 1:30 man na akon. So, until 2:30 lang, ha? Kabay makahingagaw ka gid, Philips, ang sila'y Negros Occidental because after 2:30, sorry gid, pero forfeited ang imo nga 1,000 pesos nga cash prize. 15 minutes after 2 o'clock, kay ti wala pa si Philip or way kita kabalo kung show siya or no show siya. But anyway, ready kita sa mga stories nga aton nga igadulong sa sininga hapon. Ari ang sulat ni Ningne sang Lambunaw. Dear Tita Regine. Good day to everyone, to all staff and members of the station, DYFM. Sa tanan nga mga kabataan ko, mga apos, mga umagad, mga balayi. To all senders, listeners, especially sa imo tita. Gaugtas ka, penmanship ko, wala man. So hindi na ako kabasa pagkatapos, kaya hindi na ako kakita. May second cousin sang una, nga may pangaluyag, nga malapad ang katubuhanan da, kag pinya sa Pasi. So, amuday anda nga pangabuhi anda. Pero ang akong second cousin, hambog ini. So, hindi tana magbaton kay kuno, ang gusto inang di opisina. Way matuman anang handom. Kaya atong mangunguma, amuto na dayon na. Pero ang second cousin ko, katapos ini midwifery sa isa sa mga colleges diri sa city. Kagang lalaki, daway ako kamaan kung ano natapusan sa isat kay nagbulagay kami ka boarding house. Pero nakapa-abroad ang babayi. Nakabata man sanda, tatlo. Ang isa army, ang isa automotive mechanic, kag ang babayi nurse. Nakapatindog man sila balay, kag may nabakal man sanda nga lupa nga pwede mapanggasan, mais, humay, basta medyo banglid. Gani, ang aton swerte, puturo, depende gid sa mahal nga Diyos. Hindi kagid kahambal, nga kung ano imo gusto, matuman gid. Kinahanglan, updan mo gid kapangamuyo. May dyan man ako nga mga pakaduha sa palibot sa amon nga lugar, kay ti, dya ako gaestar sa lugar sang akon bana. Abi mo, tama gid ka mga marites. Isa to kabes, sang bag-o pa lang kami nakasal, gin-invite ko sanda sa pagpamiesta di sa amon. Abi mo, anong feedback? Kay bukid kuno amon lugar, pero igad krasada amon balay. Marapit man eskwelahan nga elementary. Gina-underestimate nanda ang amon sitwasyon. Ti anda, hasta tulad, mga malaan dun, why, mga bana. Ti ilam, ano dulang day asanda, kung magmalam sanda. Sino maatipan kananda kung magmalam. Bisan ako gani, duro mga bata ako. Way ko mga bata nga iba sa balay. Kay ti, may mga balay sanda sa city, kag may mga obra. Mabudlay kung hindi ka nakasarang sang kaugalingon. Kung may maatipan, ti mabaho ka. Oo, kung patay ka na, hindi man mahimo, hindi ka mapalubong, kay duro tanang mabulig, labot pa kung duro man ikaw na buligan. So sa dason naman, Until here, Anay, best love and regards to everybody. Love lots. Ningne, sang Lambunaw.
Well, ning basi may mga plano man sila sa kabuhi nila. Basi kung may mga ara man sila yung mga kahinablusan, mga kauturan, mga kaparintihan, no nga mag-unong man sa ila. Kay tiwai sila yung pamilya, single sila gihapon hasta subong. And let's hope no nga everything good will still happen to them. And ila ina choice sa ilang kabuhi. So kung may mabulig kita, bulig lang gid kita. Alright? 19 minutes after 2 o'clock. Salamat gid sa imo ningne sa imo nga gin-share. So sininga hapon, now proceed kita sa kay Lola Iki. By the way, sa kay Philip Dirasan sila, you only have mga 10 minutes na lang ang nabilin before ma-forfeit ang imo nga 1,000. So proceed kita sa sulat ni Lola Iki, Dear Tita Regine. Maayong hapon sa imo tita, kag sa tanan nga managdumala sa Bombo Radyo, ila binigid sa imo. Ari pagid ang akon isaysay, parte sa pagbulag ko sa akon nga bana. Masubo pagid tita, kay plete gid lang ang ginhatag sang bana ko sa akon. Kag diri na kami sa Iloilo, adlaw-adlaw na ako nagapamugon para may pagkaon lang kami sang akon mga kabataan. Tita hindi minutig nga sugid. Kay sadto nga mga panahon, makusog patakon tita. Kung may halakuton nga paray ang tawo nga nagpagarab, tita nagahakot man takon. Kagabi mo, suhol ko sa isa ka sako, 2 lang gid ka pesos. Kay duro man tita ang nagahakot. 5 gid lang ka sako ang akon mahakutan. Kag pulo ko nga suhol, tita, ugagid lang ang akon mabakal para may dapli lang kami sang akon kabataan. Kag magsunod naman nga adlaw, may nagkuon sa akon tita nga manghampil sang kahon sa iya talamnan. Nang hampil man takon, kag 5 gid lang ka pesos ang adlaw. Nagatulo ang akon luha sa kasubo, kay kun waay lang tani mangirida ang akon bana, hindi ko daad magbulag sa iya. Kag magsunod ruman nga adlaw, may garabon nga humay, kag nagsunod ang bata ko tita nga 8 ka tuig, nagbulig sa akon magarab. Sanglit gamay, kag putot, titita kuon ka mga tawo. Bugawan ninyong ido, kay matubas karira ang paray. Ti sabat ko, aba, bata ko hindi ninyo pagbugawa, kay nagabulig ra kanakon kagarab. Kag nasubuan gid ako tita, naghibe romantakon, kay tama kay init. Nagpasirong kami sa puno sang paho. Abaw, tita, kuon ka mga tawo sa akon bata. Aba, bata pa ganiti mo, nagapanggarab ron mo. Naga, putot ikaw ria. Putot ikaw karia. Tinagsabat bata ko, tita. Mayad barang kama-kama, putot, pero puros man. Abaw, tita, nagkinadlaw ang mga tawo sang iya hambal. Gin-thresher ang amon ginaraban, isa man ka sa ako tita ang amon suhol, ginpasan ko pa uli. Anay kay may bugas na kami, tita nagpahimo ako sang amon payag, damo man nga tawo ang nagbulig, kay naluoy sila sa amon. Kag diri na kami nagapauli sa amon payag, kagang bata ko nga subang, nga 16 anyos ang edad niya, gin pangaluyagan sang hinablos sang bana sang akon utod. Daw masubo ta ni tita, kay bata pa siya, pero nagsugot ang akon utod nga pabanaan namon siya. Kag hindi man sila makasal, kay minor pa ang iya edad, kagang iya ningin bana, 24 ang iya edad. Nag-upod sila tita sang tuig 1980, kag pamugon man ang ila obra. Nagahimo sila aripahol, bungkol-bungkol, kag ilibod sa manugarab, kag nagabaligya man kun tinda. Kag amo gidri ang anda ginahimo adlaw-adlaw. Kag sa laktod ko nga pulong tita, sang tuig 2019, sa 5 na kabilog ang ila kabataan,
Tita, bisa nagaanto sila sa ulan kag init, ila gid gin pa eskwela ang ilang mga kabataan halin sa grade 1 hasta mag high school. Anay kay college na tita, naguntat anay ang ila subang, gintimbang nila sang pamugon, kag ang ikaduha amo ang nagpadayon. Nag-working student siya tita, nag-oobra tita sa sulod balay, kag maluluyon man ang iya ginaistaran, waay nila pagkabiga nga bulig, kundi bata nila ang pagturing kay Neni Rehin. Anay isang ulihi, hindi ka magpati tita, nakagraduate siya sa 4 katuig nga kurso sa college. Sa pagkamaestra, kag nagkuha siya tita sang board exam. Do hindi kagid magpati, do ulan gid nga nagatulo ang grasya nga ginhatag sang Ginoo sa amon tita, kay nakapasar siya sa iyang board exam sa pagkamaestra. Nagparanking siya tita, bugay pagid sa mahal nga Ginoo, kag nabaton siya sa public nga eskwelahan. Kag diri siya nagatudlo sa amon baryo. Kag ang dason sa iya, gin pa eskwela man niya sa amuman nga universidad. Kag nakatapos man tita sa kurso niya sa pagkamaestro. Kag subong ara siya nagatudlo sa Iloilo sa mga bata nga grade 3. Kag tanan na sila nga 4, puro na may obra tita. Kag ang ikalima sa 2026 pa mag-graduate sa college. Kag abi mo tita, daw hindi kagi magpati. Kay ang balay nila sang una nga kawayan, kun huyupon sang bagyo, sang mapag-gross nga hangin tita, daw duyan nga nagahabog tudtuod gina tita. Kag subong, semento na iana ila balay, kag steel truss ng ato, kag ang ila pag-anto sa ulan init kag bagyo, wow, ginbugayan gid sila sang Ginoo. Sa ila nga pag-antos, kag hiyawat sila sang pagkaon sa tanan nga katupad, ginpakaon nila tita. Kag ako tita, diri ako sa ila tupad nga malipayon ron tita. Kag ang akon bana nga tatay sang akon kabataan, nabalitaan na lang namon nga napatay siya sa luyo sang iya kirida, kag sa kaluoy sang Ginoo, tita buhi pataken. Kag diri ako nga malipayon sa tupad sang akon kabataan, kag sa mga apo nga maestra kag maestro. Kag diri na magatapos ang akon sulat, kabay nga maglawig pagid tita ang imong matahom nga programa. Salamat gid sa pagbasa sini. Ang tagpadala, Lola Iki. Oo man Lola Iki, tanan kitaya ginabugayan, ginabuligan, no? Basta nga nagapisan kita, naga-strive kita, nga malabot man ang aton nga handom sa kabuhi, and especially kung nagapangamuyo gid kita, kag naga-surrender kita sang tanan-tanan sa Ginoo. And why not? Mapisan ang ilang mga ginikanan, bisan nga nagapananom lang, nagapainit, nagapauran, pa iti ginsakripisyuhan ang mga kabataan, kag may isagid, no? Una nga naka-graduate, tapos nangin maestra, so sang siya, nagmaestra na, ang sunod sa iya, siya naman ang nagpa-eskwela. So, kanami kung amo sina nga sistema, no, sa pamilya, nga nagabuligay lang gid bala, kung sino lang nakatapos, kung sino na ang may financial capacity para nga magbulig sa iya nga mga kauturan, sunod-sunod, no, ang grasya nga magaabot kay ti nagahugpong, nagabinuligay, hindi bala samtang padayon nga nagapangaraskas, nagamapisan, kag nagapangamuyo gid sa aton Ginoo. So salamat, ikaw subong beneficiary ka man sang kaalwan sang imo nga kabataan kag sang imo nga mga apo. Be thankful sa aton nga Ginoo. 2:28 ang aton nga oras, ti paano ni sa aton nga pagbalik check ta Basi pa malang maka-respond pa ya si Philip last minute, di ba? But anyway, exactly 2:30 kung wala gid sang binati-bati halin sa iya, sorry, ma-forfeit gid ang imong mga prize. Magapanubalikan kay LP pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Yari ang mga simpleng
Pagi agud makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag i-limit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sang COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot ikaw sang tubig bisan sa panahon sang tig-ululan. Paliputan lang ang oras ang pagpaligo ilabi na sa paggamit sang shower. Hindi pagpanumdumang nga unlimited ang tubig. Limitahi ang shower sa 5 ka minutos lang kag ang pinakamaayo magamit na lang sang kabo sa pagpaligo. Mas praktikal ini bangod ang imo ginabubo nga tubig nagadiretso sa imo lawas. Mas madasig ka na makapaligo, mas makakinot ka pa sa tubig. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for October 19 to 25, 2025. Loaded with a wide selection of old songs. The Technocrats Band is oozing with excitement to be on stage sa sininga Sabado, October 25 sa concert at Plaza, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pang iban ang igaparafol sa masuki sang Plazuela de Iloilo. Sa October 26, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon nga i-remind ang mga lideres ang aton pungsod nga ang ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits, kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant.
Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging, antioxidant nga nagapanami isang supat. Alas 2:34 ang aton nga oras. Balik kita diri sa kahapon lamang program. Seems like no here, no show from Philip. So officially, sorry gid, pero forfeited na ang imong nga 1,000 pesos nga cash prize. Sa aton nga mga letter senders, dira bantayin nyo gid ha. Before we end the show sa sini nga hapon, we are going to announce sino ang aton nga winner for this week. For the meantime, ari kita sa aton nga next story gina-share ni Inbi sang probinsya sang Iloilo. My dearest Tita Regine. Hello out there. A blessed, happy, and good day sa tanan nga katapos ang Bombo Radio Philippines. Especially sa imotita, sa mga maukod kag mapisan nga mga KLP listeners, lovers, and letter senders. Tita Regine and my friends on air, nabatyagan man bala ninyo sa inyo kaugalingon how tears erase your sorrows and pains? Ako tana ay ilam, kung nagakasubo, nagahibi, kung nalipay, nagahibi man gihapon. Dawa ay pasingadtuan nga klase sang baratyagon. Hay kuno kapayason para hibi, maskin hasta subong nga senior ron. The more pagidgani nga nangin sensitive ang pagkaparahibi. While nga nagatype gani ako subong sini nga episode, nagatinoro tanang akon nga luha. Maski nagablurred na ang pananaw ko sa mga letra, sige lang ko, padayon nga maapas ko ang akon train of thought. Anyway, matapos makaturo ang akon luha, nagamagan ang akon baratyagon. Why lang ako makamaan, basi intro ng daya sang istorya, naging relate ni Igso kanakon? Santong pag-upod namo nagbisita kay Maninay, a night before siya ginlubong. Si Igso, anak ni Maninay, sa una niya nga bana. Nakaistorya sa akon nga nagalumaw-lumaw ang luha sa mga mata. Doon nagaalaka pa padaan magsugid, pero gusto naman mapabutsyag ang iya kasakit para matugdaan kag maghagan-hagan ini. Ang istorya amo ini. Nakahuram si Igso sang kwarta nga amod siya ang kantidad. Please, hindi lang pag-i-mention. Nakahuram siya sa iya magulang. Kay ang iya kwarta kulang sa iya balayran sa dunga daw. Ti importante gid katama, amo nga nakamolestya siya. 2 weeks lang ang ginayo niya nga plaso kag iya bayran. Nalipay siya kay way man siya pagbalibari sadto sang iya magulang. Kay naandan mananda ang paghinuramay kun sino ang nagakinahanglan. Pag-abot sang petsa sang iya promisa, iya gid gintuman kag ginbayaran dayon ang iya ginhuram. Ginputos na sa papel kag idaho personal sa iya magulang kag gindawat sini. Pero katingalahan nga daw lain ang pagtamod kana sang iya magulang. Nagpawala lang siya kay base ano tana ang ana problema. Si Igso, shortcut ko rin sang Igsuon. Si Igso tana, wayron makonsensya, kay tinakabayad na siya. Ay abaw, after a month, tuyaron. Ginpamangkutan na ni Igso ang magurang kung ano ikaw, ano imo problema, nga dawa ikaw permi sa imo modo. Sa waay paduga-duga, ginkarakarahan na si Igso. Nasaling niya, hasta karon way magpapagbayari ang utang mo, nga may gamitan man ako sadto. Daw tinublok sang kutsilyo ang dughan ni Igso sa kakibot kag kakulba. Ano hambal mo? Waay ko ikaw mabayaran? Waay ikaw makadungdong? Diya ko sa lamesa sa kusina ninyo ko gindaho ang kwarta na putos sa papel. Kag imo man to gindawat? Insa mo kun ikaw? Hasta karon way ko pa ikaw ginbayaran? Waay iba nga tao diya sa kusina, kita man lang duha.
Sino abi kuno ang nagdawat sadto nga kwarta? Kuno ay ikaw? Si Panulay? Ay, katingalahan. Ano ba? Abi pa nung dumaan ay, kung diin mo tugin pa mutang-butang, kagwaay mo ron madumduman kag himuson. Duro wala ikaw ginapang suksukan sang kwarta mo, kag maghambal nga dyan lang anay. Karon ko lang himuson. Tapuson ko anay, dayang ginaobra ko, kay alang-alang gid sa tiyempo. Insa nga nagdeny gid siya, nga waay kuno si Igso, makabayad ka na. Sige siya ginpahanumduman ni Igso, nga duwa to kag tag-amo ni nga kantidad. Ti ang ginpilo, kag ginputo sa papel, sang December pa antes ang Pasko. Sa pagkadako naman unta sadto nga kantidad, pero napanglimot gid si Igso maghimo sang resibo nga permado niya sa pagdawat sang amo to nga amount nga ginbayad sa amo nga petsa ni Igso. Kumpiyansa man siguro sa pagka mag-urutod nga hindi na kinahanglan pa ang resibo, kag waay damha ang natabo. Nagkaguli ang sanda nga duha. Kag ang bana sang magulang niya nga nagapamati, way man magtugda, kay waay makaklaro sang ginabaisan sang duha, kay bungol man. Tama kababaan sang magulang ni Igso, hindi malutsan ang harambalano na nga kalain gid pamatian. Duro ron ang pagpanumboy. Kung abi kurto pang utok mo, hambal ni Igso, ay puryagaba. Tumaalsa ka balutan insigida nga waay lisensya. Diretso larga. Way nagapamati, kay gina-explikar ka na. Nagpadarangay na lang kadiwalwal ang dila nga matarom nga way tulan. Kaano-ano, manang ungon nga nagdulot sa kasing-kasing ni Igso sadto nga akto. Ginsakitan gid kaayo si Igso nga nag-uy-uy kag gusto lang maghiribion nga way tana gid pamatian sang iya ginsaysay para pahanumdom sa iya magulang. Kay waay mahimutang ang bana sini, iya ginkaduan ang manghud sang iya asawa, agud husayon sila. Amo lang gihapon, waay nagapamati, kay ang iya lang ang gusto niya nga pamatian kag intsendihon. Tinagamba lang iya manghud nga, husaya lang di aninyo itmayad, hay duwa malang kamo kadia ang naginunanon. Waay kahibalo imo bana, kag waay man ako. Waay sanda mahusayi, kag nagpauli si Igso nga daw mabuo ang kapanumdum. Iya gin-check ang iya cash out to pagpa-repair sang atop sang iya balay and other expenses within that month. Kag ginbuhin sa cash in within that month also. Te ang labas, kulang gitana itamuto nga amount. So makapila niya balik-balik lista kag kwenta. Amo gid lang gihapon ang resulta. Why gid makatulog si Igso, hasta na dumduman niya nga ipapakot sa ila kilala. Kung ang kwarta na dawat gid sang iya magulang, kagundiin rundi ang kwarta. Tingambal sang manugpakot, nga dyan lang ran, pangitaa lang ninyo kung diin na mabutang. Ay ilam, makarilibog gid, dayan lang ran. Insa nga perti man ang ilapagpangita, pero waay gid. Ay ti, na ano to? Tapos in-request ni Igso ang iya amiga sa tabok sa anak kilala nga manugpakot para ma-confirm kung daw ano ang mahambal na. Gin-message lang ni Igso siya para siya na lang tuya ang magpapakot kag ginpadalaan na lang sang suhol sa manugpakot. Ay about Tita Regine. Parehas gid ang anda istorya nga dyan lang ran, pangitaon lang. Tugod nagasigilibog ang huna-huna ni Igso, nadumduman na si manang niya nga mapabulig siya sa spirit of the glass. Ay abaw. Hasta na yung spirit of the glass. Iya lang gin-message na tabo kay nag-request nga mapa-spirit of the glass ang iya manang. Ginbuligan niya si Igso. Nagpa-spirit of the glass. Kag sa laktod nga istorya, amo man gihapon ang nahimo nga resulta. Kag nagpahanumdum pa
nga daan may resibo gid siya nga nakaptan para hindi makadenay ang iya magulang. Pero anhon man ang sobra ka kumpiyansa sa ngaran nga mag-utod sila, waay na daan kinahanglan ng issuance ng resibo. Pero dayan lang rantana, tiyagaan lang kapangita. Ahay, waay gid na Tita Regine makita. Masubo kag masakit gid nga hitabo. Hindi gid siya makatulog. Kag nahuna-hunaan niya nga bayaran niya liwat adtong nautang niya nga kwarta. Hindi gid daan magtugot o kun magsugot si Igo nga iya gid pamangkot, pero ginpakamaayon niya ang paglisensya sini sa Ginoo nga iya bayaran liwat agud maglinong o kun makatulog na si Igo sang mahamuok. Iya ginatol sa weekend nga nakapauli iya bugtong anak kag inistorya ang hitabo tuya sa ilabalay sa presensya sang iya nanay kag tatay. Ang kwarta nga naputos ginhatag niya sa maayo nga kabubuton sa iya magulang sa pagbayad liwat sang kwarta nga iya na utang. Agud hindi na siya mahasol. Waay ginbuol sang iya magulang pero iya gid ginpirit kag ginhatag sa iya bugtong nga anak kag papermahon nga nadawat ang amo nga kantidad nga ginbayad liwat sang iya utang sa amo nga petsa. Anyway, ang pilak inugpilak agud indi mabugto ang pagburugto nga baratyagon. So, nasolbar ang problema kag natapos ang istorya. Back to the basic ang pagtamdanay. Daw sa waay lang sang may natabo kanami. Because God's love has healed the wounded hearts of the two sisters for peace and reconciliation. Mga palangga ako nga kaupod sa KLP, aton manayhan mahimo ang bulawanon nga ginhimo ni Igso sa iya igsuon, magulang. Kamo na ang maantigo pagsabat kadi nga pamangkot. Kung natabo man dia sa inyo kaugalingon o kung basi matabo sa imo sa pila ka adlaw. Liwaton ko ang pamangkot. Mahimo mo manayhan ang ginhimo ni Igso sa imo kaugalingon kung basi matabo dia nga butang sa imo. Well, thank you so much for listening and God bless to all of you somewhere there. Salamat gid sa imo pagbasa tita and more power sa imo enlivening program. Kabay pa all KLP listeners have learned the moral lessons. May you and your family reap a fruitful blessing from our Heavenly Father today and the many, many years ahead. Sincerely yours, In B. sang Iloilo Province. Todo, kung sa imo ay hanatabo ina, would you also do the same thing? Mabayad ka na lang liwat para wala na gamot. But you know what, no? Sa ginhimo nga inis ang imo nga igso, klaro gid, nga ginpapangibabaw. Wait, ginpapangibabaw niya ang relasyon over sa kwarta. Gusto gid man, no? Ang importante, ayuhay sila nga duha. Mabalik ang ilang sweet nga pagtamdanay. Bay na lang na ang kwarta, ang siling sang tanan, makita ang kwarta. Pero ang relasyon, maayo nga buot sa tagsa-tagsa, budlay gid man, no? Nga buguhon or buguson liwat. Kaya kanami gid, nga gin-choose niya ang ina nga decision over sa kwarta. Relasyon over sa kwarta. But very, very clear ang aton diri nga lesson nga nakuha. Kay sometimes, no, ilabi na gid, kung nag-iedad na kita, nagakamalipaton, nagid kita ya. So regardless, kung sino maina, ang aton nga ginutangan, naintindihan tagid nga ti, para kay igso mo. Doon di naman necessary, kaya ti magulang man lang to, ang iya nga utangan, but it was a big lesson learned. Nga hindi gali tanan nga tawo no amo na ka sharp ang memory. So sa subong ara naman ang cellphone as in pwede gid no nga bisan picturean na lang ang inyo nga pagdahuay or ang kwarta dira nga gindaho mo or mas manami gid no nga
may ara ka mga ginpirmahan nga duha para nga klaro wala na sang anything like this to happen in the future kundi masalbar gid ang inyo maayo nga relasyon. Salamat gid sa sining manami nga lesson nga gin-share mo sa amon through this story this afternoon in B sang Iloilo Province. Magabalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission. Pwede pa kita isa ka istorya. So here's the story of Lola Amparing. Mahal kong Tita Regine. Sa bulan sa September, nadumduman ko ang akon anay eskwela nga isa ka doktor. Nga bisan siya ginkuha na ni Lord, hindi lang maalaala kung 2 or 3 taon na ang nakalipas. Balamon tita, sa mabalaan ko nga wala na siya, ginkuha na siya, kag bisan sang ginlubong na siya, nga wala ako kabalo, tita nabalaan ko lang at nagsaylo na kami sadto sa Aganan, Pavia. Kag sa Subong, duduwa na kami katuig. Diri sa amon ginaestaran Subong. Ang luyag ko i-share sa imo, ang dating eskwela ko. Nga bisan dito na siya sa langit, kaupod na ni Lord, mabuot, mabinugnuhon, kung masalubong mo siya, bisan saan, or bisan sa diin, why siya tita bugal. Hindi, bala taas noo. Bisan may kaya, umanggaranon ang pamilya niya. Ang tatay niya naging mayor namon sadto sa mga panahon nga ato. Kag ang nanay niya isa man ka teacher. Siya tita napatay lang nga wala nagkapamilya. Magandang doktor or wala siya kapamana, so magandang doktor, mabuot, hindi mayabang, pero wala nakapamana. So siguro wala nakapangasawa. Okay, wait lang. Siguro tita, sobra na nga pag-asikaso sa iyang trabaho. Titabi mo, permi smile, kag tama ka respectful. Ilabi na sa mga tigulang, kag mga teachers niya. Amo na gani tita, bisan wala ka na, hindi ka pa malipatan sa imo mga friends, teachers, kag mga kamag-anak. Tita Regine, wala siya sang bugal, kag bisan may kaugalingon nga kotse. Nadumduman ko sadto nga pila ka beses nga pagkadto sa balay, nagalakat lang siya. Bamo tita, nagkataon nga naging overall chairman siya sa 14 stations kang amon kapiya sang Holy Week sadto. Abi mo tita, pila ka beses nga balik-balik niya sa balay, nga luyag niya ako ang maging chairman sa amon kapiya sadto.
Sa primero, hindi gid kuya, pero sa ulihi, naluoy man ako sa iya, sang balik-balik niya. Nagapakitluoy, gani ginbaton ko na lang. Akon man naisipan, nga base sa ulihi, makamolestya man ako kay medical doctor man siya. So abi mo Tita Regine, all smiled siya, kag nalipay gid siya sadto, kay nabaton ko ang request niya. Sa ulihi, nagmolestya gid man ako sa iya, parte sa request ko sang prescription sang bawal na gamot for anxiety. Akin baan man ko bawal na gamot. For anxiety gali, no? Tita ang akong doktor, manghud man niya, kag dating pupil ko man sa doon nakalipas na panahon. O galing tita, wala raw siya kagawad sang license para sa bawal na gamot. Tisiling sa ako, no, nga makadto lang ako sa doktor nga utod niya kay nakakuha sang license para sa bawal na gamot. Tisiling ko sa iya, nahuya ako, kayo lagid ako nakakadto sa iya for consultation. Siling niya sa akon, insa mahuya ka, kay pupil mo man siya sang una, sang grade 6 siya, hindi ka maguya-huya, kadto ka sa iya, kay tagaan ka sang prescription. Amo na gani tita, halin sang una nga panahon, sang buhi pa siya, hindi ko gid malipatan ang bulig niya sa akon. Abi mo tita, sang first request ko, isa lang ka copy sang prescription ang ginhatag sa akon. Wala man ako kahibalo nga 2 copies ang kinahanglan sa drugstore. Akon lang ginapa-Xerox para magdamo ang copies. Sang ulihi, sang mahibaloan sang doktor ko, ginatatlo na ka-copies ang ginahatag sa akon. Kay siling niya, nga ma'am, pwede na ang copies, kag hindi ka na magpa-Xerox. So, muna gani, tita, grabe gid ang akon nga pagpalangga sa iya. Nga humalinsad to, tubdob sa subong, hindi ko gid malipatan, bisan ara na siya sa luyo ni Lord. Subong gani, tita, kung akon madumduman, hinali lang, ay nagaluha ang akon mga mata. Tita, sobra-sobra kabuot, always smiling, kag may binugnuhon sa kapwa niya. Ilabi na sa amon nga mga dating teachers niya. Subong, do ginapananaw ko pa, nga nagasmile. Nagasmile siya pagkita ay namon sa ibabaw sang isa ka mall, sang buhi pa siya. So, gin-greet niya kami, kag siling ko din ka naghalin sa hospital. Sapat niya, oo ma'am. Tita Regine, tanan sila nga mag-ulutod, puros mga mabuot. Sang birthday ko gani, sining April 11 lang, nagkadtong utod niya halin Amerika. Kaya may general reunion sila sa high school namon. Nagahatag sa akon sa 1,000 pesos para birthday gift niya sa akon. Abi mo tita, tanan sila nga mag-ululutod, naging eskwela ko sadto. Mga mabuot gid sila nga mag-ululutod, kag ang parents man nila, close friends namon nga mag-asawa sadto. Wala sang bugal, bisan na matag-as ang kurso kag may kaya sa kabuhi. So amo na tita, kung maayo ang imo nga pamatasan bilang nagaabyan o nagabulig sa mga imol, bisan didto ka na sa langit, hindi ka gid malipatan. Ginkuha siya ni Lord at the age of 58 years old. Mabata pa. Tita Regine, permi ako reminded sa iya kaayo, kag smile. Kung kinahanglan ko subong ang prescription sang bulong sa anxiety, wala na siya, nga madali ko kadtuan. Sang una ko nga pag-visit sa iya, may dala ako nga mga grapes, biscuits, kag candies nga ginhatag ko sa iya. Nag-smile siya, kag magsiling nga, ma'am, nga ang nagastos ka pa. Siling ko sa iya nga, tunga kita kay market day sadto, tinaghapit ako kag magbakal para may merienda ka. Tita, abi mo, nagasmile siya kag magpasalamat sa akon. Abi mo, tita, permi, tana nagasmile, hindi mo gid makita nga nagakusmod. So, mahal kong eskwela noon, ipagdadasal kita sa mahal na poong may kapal, na isama ka lagi sa katahimikan, kasama ang mahal mo na magulang, doon sa langit. At sa aking mahal na poong may kapal. Mahal na mahal kita hanggang kailanman, hindi kita makakalimutan. Ipagdadasal kita. Paalam, paalam, mahal kong Melvin. So, tita, here's my love, kisses and prayers to all. Madaming nga salamat. Lovingly, Lola Amparing. So, lalaki gid man gali. Ang doctor nga nin pupil ni Lola Amparing. Yes, bisan long gone ka na, no? Pero ang goodness nga imo nga nahimo sa imo nga kapwa would always be remembered, forever be remembered.
Thank you so much Gid sa imo, Lola Amparing, for allowing us to enjoy your story sa sininga hapon. Sa tanan naton yung mga letter senders dira, salamat Gid sa inyong pag-share sa mga istorya ninyo. I am about to announce ang aton yung winner for this week to win 1,000 pesos in cash. Salamat Gid ha sa inyong mga kapisan kag sa inyong desire nga makalabot gid diri ang inyong mga kasaysayan nga diyo nyo man i-share sa kahapon lamang program. So sa liwat, sa mga may istorya man dira, pwede gid nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sa lato ng mga istorya, ipadala lang or idulong diri sa Sky City Tower sa Mapa Street, Iloilo City. Thank you very much, Gid. Again, let us check ang ating Christmas countdown. Now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. What matter now is this Christmas we share. 61 days to go, kag Pasko na. Congratulations sa ating winner para sa sining semana, and I hope nga makakita ay gid kita next week. Congratulations sa imo, Sirac sang probinsya sang Iloilo. Our winner si Sirac sang probinsya sang Iloilo. Magasunod na ang paborito nyo naman yung mga dramas after sang KLP, ang Provincial Jail, or wait, si Tuyang Ermitanya sundan sang Provincial Jail kag ang Dear Diary. And of course, before we go, ang Bombo Radio Philippines nagaugyon gid sa panawagan sang Catholic Bishops Conference of the Philippines para sa tanan nga magsuksok sang puti samtang naga-attend sang Sunday Masses, as well as to display ang mga white ribbons sa ila panimalay, mga salakyan, kag sa mga public places halin Oktubre, tubtub Nobyembre sang sininga tuig. Ang pagsuksok sang puti is a call for transparency, accountability, and good governance, and a strong stand against corruption to cleanse our nation from sinfulness. I'll be seeing you again on Monday. Enjoy gihapon sa ating weekend. Maraming salamat sa inyo sa gihapon ininyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.